plenchinan ku alabansa. Amen. Salmo shen ta bisa, Grita di goso i alegria na Señor, pasobra Dios ta bon, i su misericordia ta pa semper. Tormenta extende su man. Calma bo tormenta. Duna bo di su paz. Duna bo di su victoria. Y sa cu e ta hunto cu bo den tur cos. Dios bendiciona bo. Cla pa obviamente pues un bia mas cuando cu nos no tin servicio obviamente. Pero Dios bendiciona cu su palabra obviamente. Y ta di cinco ora nos spera tur e grandinan invita pa e dia maravilloso aki. Nos ta cla pa palabra di Dios obviamente. Dios bendiciona bo. Share e mensahe tur ta bay wak via pagina di Facebook comparti e palabra aki kere mi e ta bay cambia radicalmente bo experiencia cristian. E ta cambia radicalmente bo ta mira Dios move. Cuanto hende ta reza pero nada no ta pasa bo sa dicon? Nos no sa con reza cu fe di berdad. E fe cu ta habri portanan, e fe cu ta haci diferencia nos no conoce. Pero obviamente Dios ta bay na e prescripcion, e recept pa e fe grandi. Cu el a bisa mi no mira fe asina aki. E fe cu a haci cu e ta papia un palabra cos a sosode. E fe cu a pone hende ricibi nan bendicion, nan milager. Di dje nos ta papia obviamente. Cu Dios bendiciona bo cu su palabra obviamente. Sigui tambe via pagina di Facebook, obviamente tambe share, especialmente share e mensahe aki obviamente tur ku ta bay mira y tende share e mensahe ta bay ta hopi hopi bendiciona. Follow e pagina aki tambe pa cada bia ku nos bay live bo ta on. Dios bendiciona bo obviamente. Y su misericordia ta pa semper. Dios ta bon. Bo ta konvensí ku bo Dios ta bon? Bo Dios tabata maravioso ku bo e siman aki? Anto lanta para pasobra e Dios e meresé. Dun'é un aplouso awe meinta. Duna bo Dios un aplouso awe meinta. Si bo Dios ta bon, bo Dios ta maravioso, bo Dios ta tremendo, dun'é un aplouso awe meinta den e nòmber di Hesus. Sí, Dios ta bon. E di drenta mi plenchinan ku kantamentu gososo, pasobra Señor ta habitá riba e alabansa di su yunan. Amèn. E meresé tur onor, e meresé tur e gloria. Hinsa bo man yam'é danki awemente. Señor, nos alabá bo, pasobra bo so ta Dios, no tin niun manera bo. Tur onor i gloria sea na bo awor i pa semper, Señor. Nos a drenta e plenchi den e sala aki ku alabansa obviamente, Señor, pasobra Bo ta bon. Ora e pueblo kuminsá kanta alabansa na Bo, Señor, hasi orashon pa move. Move di lugá aki obviamente, ku Bo Spiritu Santu por move riba abou, Señor. Drenta, laba, limpia, forma, empoderá nos. Ku nos por sali obviamente bendishoná. Nos por sali kurá, Señor, toká, motivá, Libra den e nomber di Jesus. Amen. Ban bisa we mainta e merece tur honor y tur e gloria. Bo merece cu nos mannan halsa nos ta bisa we mainta cu e merece. Bo merece gloria y e honra cu nos man alza na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece gloria y e honra. Bo por halsa bo man awe meinta cu nos man alza na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Grandi bo ta, bo ta haciendo di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta. niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun Manera bo, Señor, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Tin un manera bo Dios sabe ainda? No, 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 no. Si bo Dios ta asina bon, duna un aplouso un bia mas. Nos ta duna bo gloria, nos ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Nos ta duna bo gloria, nos ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Oh, aleluya. Bisamente, Señor, ki dushi bo presensia. Bo sa, e presensia di Dios ta maravioso. Kaminda Spiritu ta, tin libertat, palabra di Dios ta bisa. Dilanti su trono ku ta mei, bisa kuando nos teme. Dilanti bo trono, Señor. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Bisa bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. Bis'é mainta. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Oh, I bisa bo ku mi ta stima bo. Señor. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. Oh, Dios ta bon, Dios ta maravioso. I nos ta sirbi un Dios sumamente maravioso. Ku ta hasi kosnan ekselente. Ya bo mente ta kla pa papia kosnan ekselente den bo bida. Bo ta kla bo mente? Nos ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. Mi ta sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Bis'é mente, bis'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, Ta bo a lanta mi, ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon vaya mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, Ta bo a lanta mi, ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon vaya mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Oh, kanta. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, Ta bo a lanta mi, ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon vaya mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, Ta bo a lanta mi, ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon vaya mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta Se me amas. mi sa ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. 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 Aleluya. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta Bo a lanta mi. Ta Bo a lanta mi ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon mañan mi aden. Un kos mi sa ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Bis'é kuantu bo ta stim'é, aleluya. Bin Señor, bo ki dushi ta su presensia. Bin Señor, bin biba meimei di nos. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon, ku Bo ta meresé mas ku tur otro kos. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon, ku Bo ta meresé mas ku tur otro kos. Oh Señor, nos ta sinti Bo presensia i ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor, ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor, ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo. ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. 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 Aleluya. E ta tremendo, e ta maravioso i e ta inmensamente grandi. Ban kanta nuevamente ki grandi nos Dios ta. Grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Esplendor di grandesa, bistí ku mahestat, laga mundu henter rekonsiliá den dje. E lus ta rondon'é, skuridat a bai, no teme pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper E ta, e Dios di eternidat. Prinsipio i fin, prinsipio i fin. Dios ta tres den un. Spiritu Tata Yu. Alsa mi man, Alsa mi man, Duna gloria, Duna gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Pa adora, Pa adora. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Bo meresé, Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, Duna gloria, Duna gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, Pa adora, Pa adora. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Bo meresé. Meresé. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, Bo ta digno di alabá. I mi alma, Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, Bo ta digno di alabá. I mi alma, Mi alma kanta ki grandi Dios ta. I grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Nos Dios ta grandi, amèn. I mi ke pa boso. Nos lo papia di e fe grandi ku ta move serunan. Bo ta kla amèn pa tur seru basha abou. Bo ta kla pa nos kibra tur kadena den nòmber di Jesus. Bo ta kla pa tur tormenta wòrdu kalmá amèn. E fe grandi e. Nos ta bai kanta e poder di Dios. There is power in the name of Jesus to break every chain. Nos ta yegando poko momento di orashon. I si nos tin fe awe, bo ta mira gloria di Dios. Nòmber di Jesus, si bo papia un palabra so Señor, mi yu lo ta kurá. Awe si bo kere, lo bo mira gloria di Dios. There is power In the name of Jesus, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. And there is Power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up To break every chain, break every chain, break every chain. Tin poder. Tin Every chain, break every chain, break every chain. Tin poder. Den nòmber di Kristu, tin poder. Maraviyoso ta e amor e poder maraviyoso ta e amor di nos Dios. Ku por kohe nos for di derotá pa hòmber i muher mas ku vensedor. Maraviyoso i grandi ta e amor di nos Dios. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro nos ta akinan den e presencia di Cristo Hesus i nos ta puntra nos mes kon por ta posibel ku el a stima un pekador manera nos. Kanta be mainta. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro mi ta akinan den e presencia di Cristo Hesus i mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku el a stima un pekador manera mi. Kantami meita. Oh. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. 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 Oh, aleluya, Señor. El Espíritu de Dios está en este lugar. E t'ei pa refreská, pa konsolá, pa liberá i pa hasi kosnan maravioso. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Danki Señor. Danki pa e dia nobo. Danki ku nos a lanta, ku nos ta na bida. Danki di kere den Señor. Amen. Awe nos papia di kere. Ki ta kere? Kere ta ora bo cinco sentido na reconoce algo, anto e ora bo ta bai kere ku ta berdad, ma hole, ma sintiele, ma tentele. E ora bo ta kere. Kon un hende ta si kere sin mira? Kon un hende ta si kere sin tende, sin sinti, sin hole? Ke mene awe mainta mi ke bisa bo ku ta Señor ta planta kere den hende. Oh yes, God. I esun ku kere lo risibí. Oh yes, God. Si bo kere lo bo risibí. Ato bo kere bo ta yega na e fe. Fe ta tendementu di e palabra di Dios. Kere si mira, mi ta mira nada, Dòkter Isenia, tòg mi tin ki kere. Ta Dios so por hasié pa bo. Anto awe mainta, bo tin hopi pensamentu. Bo ta bibando hopi kos den bo bida. Bo tin deseonan tambe. Bo tin gana pa bin un kambio, bo ke pa Dios hasi un diferensia den bo bida. Por ta den bo finansa, den bo famianan, den bo yunan, den bo kasá, den bo esposo, esposa. Anto awe mainta, si bo ta kere, lo bo risibí. Amen. Awe mainta, nos ta bai anunsia un par di nòmber ku a yama na radio awe mainta. Pero, E orashon di awe bo tin ki kere. Si bo no kere nada no ta pasa. Oh yes God. Bo tin ki kere ku e e malu ku na deskubrí ku ta paden ku Dios ta bes un kambio di Oh dje. yes. Bo tin ki kere ke parti finansiero ku bo ta bin kla kuné filo na bo ta come out. Bo tin ki kere ku Dios ta bai solushoné pa bo. E relashon entre bo yunan e ta bai derecha. Bo tin ki kere awe. Bo no por pordoná, awe bo tin ki kere Yes, God. ku Dios ta bai planta e spiritu Oh, di yes, pordon God. den bo Yes, kurason God. awe. E ta bai sosodé awe. I Dios ta fiel. Su misericordia ta pa semper. Ta pasobra esei, pasobra te ta Dios. E Dios ta bon. Dios ta bon, mi por konta, mi por konta, nos ta kaba. E Dios ta bai te bayama ainda si mi konta bo kos tan grandi ku Dios hasi den e hòmber aki. I Dios ta hasié pa bo tambe. Tin awe forsa pa nos ruman Grace pèrdè su mama. Ora bo pèrdè bo mama ta partinan di bo bida. E por tin tantu edat, pero e título ke la yama mi hamas i nunka hende por kit'é. Mi mama, bo mama, Grace, hopi forsa. Dios duna bo su forsa i sabiduria pa deal ku e momento aki. Bo ta den nos orashonnan, nos lo kompañá bosnan. Marlene ta pidi Dios pa e kuminsá bin misa bèk. Ora bos den boso orashon ku ora resa pa Marlene. Rudy, su problema ku su pulmonnan. Vilma ta pidi pa su situashon. Joyce, orashon pa famia. Noraida. Ta pidi forsa di e parti finansiero. I si bo mira e enemigo ta bati no i nan e tempunan aki. Parti finansiero. Astrid ta pidi pordon i Dios ta bai duna bo e forsa pa esei. Ansela Abad, Dios ta bai kita e dolónan mi ruman. Vilma i Telka, Alberto, Swinda, Astrid. Emmeline, Siegfried, Iris, Jacinto, Shirley, Richardson y Rita. Tur ta pidi Dios su intervencion den nan bida. Nos ta lanta para. Nos ta lanta para. E ta esencial awe mainta. Pasobra e spiritu di kere t'ei. E spiritu di kere ta aki den awe meinta. Ku bo ta kere. Si bo ta kere, Dios ta bai hasi kos grandi den bo bida. Si bo ta kere ku Dios ta bai kambia kosnan den bo bida i den bo famia su bida, e ta bai sosodé awe meinta. Si bo ta kere awe mainta. kos ku nan a bisa bo, ku dòkter a bisa bo ei, ku Dios ta bai sana bo, le sosodé awe mainta. Oh yes, God. Awe mainta, hopi traba enemigu tin ke den nos bida. E parti finansiero bati nos. Tur hende ku nan preis bon por mas. Tin hende den meimei di nos ku no por mas. Tira un stap kana bin dilanti. Bo ta sinti ku bo no por mas bini dilanti. Anto Dios ta bai kambia. Esun ku tin problemanan finansiero, malesa, kosnan grandi den famia, trabou, bo no por un trabou, bo ta bai pèrdè, kontrakt ta bai kaba. Bin dilanti. Bin dilanti, anto Dios ta bai kambia e kosnan awe mainta pa bosnan. Bin dilanti, no keda sin bini. Bini dilanti. Anto, pa medio di fe. Pa medio di fe Dios ta bai cambia con nan aumenta di bosan bida. Nos yunan ku ta pasando momentonan hopi difícil. Tentacionnan grandi pa nos yunan. Di mayornan ku bini papia den nan kas ma pa medio di fe bo tin ki kere awe ke relacionnan ta bai cambia. E kosnan ta bai bira otro den bo bida awe. Paso ta Dios. Ora nos ta papia di Dios, nos ta papia di Kiko ta? Nos ta papia di Dios Todopoderoso. Meskos ku el a planta kere den bo kurason, e ta bai liberá bo for dje kosnan ku ta bo preokupashon aumenta. Segun mi tambe ta resa pa boso den orashon, e ta duna mi tambe forsa pa mi por enfrentá, pasobra e enemigu ta laga nos niun na pas. I sa kara wak esun bani bo bis'é kòrda kere. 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 No keda sin kere. Esun ku kere lo risibí aumenta. Esun ku por ta bai na rudia, mi ta bai hasi orashon aki na rudia pa boso. Nos ta resa. Amante bondadoso Dios. Tata Santu di amor, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Danki p'e mainta aki. Danki pa bida. Danki ku nos a lanta, Señor Dios. Danki p'e anochi ku bo a kuida pa nos. Awe mainta nos por glorifiká alsa bo nòmber riba e dia spesial aki ku bo a santifiká i bendishoná, Señor Dios. Awe mainta, Tata Santu, bo a mira kada un akinan, nos tur. Tata Santu, nos ta pidi Bo aumenta pa aumenta nos kerementu. Danki pa Bo Spiritu di kerementu ku ta bemei nos nes momento ku Bo su ku kele lo risibi, Tata Santu. Pero bemei di nos tiene deprimi, tiene tristu, Tata Santu. Tiene ku ta pasa momentonan hopi difisil, Tata Santu. Tiene bemei di nos ku no por mas, Señor Dios. Pero danki nos tin abo nes momento aki. Bo ta planta pa medio di fe, nan ta bai kere i sa sigur ku abo ku ta Dios lo bai hasi diferensia den nos kada un su bida. Tiene malu mei di nos. Tiene malu, Tata Santu, ku tur dia nan ta pensa so ku nan dia lo yega. Pero abo ta esun ku a trese bida pa eternidat. Tata Santo, meimei di nos tiene financieramente, Señor Dios, un por ku nan ta kabando ku nan. Nan por hasi nada mas, nan por paga nada mas, Señor Dios. Un tin, Señor Dios. Pero abo ta doño di tur kos, Señor Dios. Meimei di nos, Señor Dios, awe mainta nos ta bai trese nos yunan dilanti bo trono di gracia. Bo sa loke nos yunan ta biba, Señor Dios. Bo sa ku enemigu ta bati nos yunan, pero ta den bo nos ta kere konfia pa bo libra nan, Tata Santu. Hasi nos yunan liber, Señor Dios. Tata Santu, nos ta, nos ta pidi bo obviamente pa kada hogar, pa tin un pan riba mesa. P'e relashonnan entre hòmber ku muhé, ku bo fortifiká nan, biba meimei di nan, Señor Dios, i hala nos tur dia mas serka di abo ku ta Dios. Danki p'e plan maravioso ku bo tin ku nos bida. Danki p'e grasia ku bo tin ku nos, Señor Dios. Amén, ta predikador. Bo inspir'é. Bo a dun'é vishon i direkshon pa mente por papia bou di bo nòmber, outoridat bo a dun'é, Señor Dios. Ku e spiritu di kere. Por ta den su kurason ku e por trese tambe pa kada un di nos, pa nos por kere, pa nos por risibí. Danki pa e plan ku bo tin ku nos bida, e grasia ku bo tin ku nos, e don di fe ku bo ta planta tur dia den nos. Danki Tata Santu ku ta bo ta Dios, ta bo por kambia hasi diferensia den nos bida. Kòrda riba esun ku no tin trabou, esun ku tin mester un trabou, ku ta pasa momentunan difísil, Señor Dios. Bendishoná e kongregashon aki, bendishoná e ministerio aki, kada un ku ta skouta bou di dje, Señor Dios. Hala nos tur dia mas serka di bo, Dios. Suma bo danki, danki ku tabata Dios, ta nos orashon. Den nòmber di Hesus, nos tur ta bisa. E suma di bo no keda sin bis'é, kòrda sigui kere. Bis'é, kòrda sigui kere. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yes, Lord. Ukawemeinte Dios bendishoná su pueblo ku e don di fe. Herman hombre di mi gusta pidi Dios hopi bia e don di fe. I bèrdat fe ta don di Dios. Siman pasá nos a papia di e tema Kon grandi bo fe ta? De blachi ta awor, ha? E revelashon di Dios pa mi mainta. Ate aki. Yes. Revelashon di Dios. Siman pasá nos tema tabata Kon grandi bo fe ta? Yawe mainta for di e Palabra di Dios. Dios su recept pa un fe grandi. Dios su remedi pa e fe ku ta move montañanan. E fe ku ta habri tur porta. E fe ku ora bo papia kos ta sosodé. E fe ku tur loke nos resa den orashon nos ta risibí. Di e fe mi ke papia awe me. E mega fe ei, e e e e e giga fe ei. Dios bendishoná nos ku e fe ei. Tin un kantika masha bieu, Wendel bin toke pa mi, mi ta kanta un sorfi, ta bisa, Laga mi fe, Señor, oumentá mas den bo. Mi bisa, Laga mi fe, Señor, oumentá. Ta mi orashon ku nos fe por oumentá mas den dje. Laga mi fe, Señor, oumentá mas den bo, mi Dios i mi Rei. Wak ku nos pon pa mi. Laga mi fe, Señor, oumentá mas den bo. Un alabansa masha bieu ku bieunan a kanta. Señor, aumenta mas den bo, mi Dios y Rey. Scucha mi oración. Laga mi for di awor ser di bos. E promé strofa, e promé strofa so. Laga mi fe, Señor, bisa be mainta. Aumenta mas den bo, mi Dios y Rey. Escucha mi oracion. Duna mi bo pordon, laga mi for di awor ser di bo so. E di dos estrofa. Laga bo gracia awor fortalesa mi awor, mi Salbador. Laga mi amor tambe aumenta mas den bo pa mi, oh Señor, por ta, oh Dios, semper di bo. E di tres estrofa. Ora duru, Señor, lucha di bida ta, lo mi confia den bo, mi Salbador, ku ta guia mi awor i ku bo Dios lo mi ta vencedor. Señor, bo a papia na mi den mi espíritu. Papia awor na bo pueblo. Ku e palabra di mi boka i e medishon di mi kurason por ta aseptabel den bo bista. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Bo dje lepton di Hesus, San Marko djeshete, San Mateo djeshete, versíkulo diesnuebe i binti. Bo a bisa bo awe nos tin parti dos di e mensahe di siman pasá. Nos a papia di fe, nos a definí fe, kiko ta fe. I awe kon nos por risibí e fe grandi aki ku ta bai hasi maravia, kosnan ekselente sosodé den nos bida den tur área di bida. For dje lepnan di Hesus, San Mateo diesshete, versíkulo diesnuebe i versíkulo binti, awe mente tema Dios su resèpt. Dios su prescripcion pa un fe grandi, un fe mega, un fe giga obviamente. San Mateo 17, versículo 19 y versículo 20. Y ora e discipelnan a bini cerca dje Jesus y a puntra, ora nan tabata nan so, laga mi conta bo historia, background cortico asina aki, e discipelnan ta topa un Hòmber ku su yu ta poseí pa demonio. Nan ta resa ku resa, Sali, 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 i e demonio no ta sali. E demonio no por a sali fina ku Hesus ta bin aden, i ku Hesus sí e demonio ta sali. I nan ta puntra Hesus e ora ei, Señor, bisa nos, pakiko nos no por a saka e demonio. Pakiko nos no por a sak'é? Versíkulo binti. Versíkulo binti. Jesus a bis'é, Pa motibu di boso inkredulidat, pasobra boso no tin fe, pasobra boso no ta kere, i pasobra berdaderamente boso no ta kere. Tende su aki. Pasobra, si di bèrdat mi ta bisa boso, si boso tin fe manera un simia di mòster, boso lo bisa e seru aki, Hala for di aki bai paya, i e seru ei lo hala. I nada, i nada, ripití awe mainta ku mi, p'e sona den bo kabes, i nada lo ta imposibel pa boso. Nada ta imposibel pa boso pasobra si boso tin fe. Nada ta imposibel pa berdadero kreyente den Cristo awe mainta. Ku Dios bendicion nos ku e fe ei, ku di bèrdat nada lo ta imposibel pa bo. Hesus ta puntra, ora e bin, den e ultimo tempunan aki, e ta puntra, Lo mi haña fe riba tera? Hesus ta puntra, Lo tin hende ku tin fe riba tera? Awel ke mi Bo sa kon asina tantu manifestashon di poder? Bo sa dikon asina tantu ansiedat, desesperashon, tantu petishon sin kontesta? Pasobra nos falta fe, òf praktikamente nos no tin fe. I hopi bia, pa milager a tuma lugá, Hesus mester a reprendé falta di fe. Kuantu bia e disipelnan den hansha, den temor, den desesperashon, pasobra nan no tabatin fe. Hesus mester bisa, Unda boso fe ta, mi yunan? Dikon boso no tin fe? Dikon asina poko sanashon? Dikon asina tiki liberashon? Dikon asina tantu orashon kontestá? Pasobra nos falta fe. Kuantu bia di otro banda Hesus a bisa, Bo fe a sana bo, bo fe a libera bo. Hendenan mara na kadena, Hesus di, Bo fe a sana bo. Un muher ku ta sangra diesdos aña largu, e di, Si mi touch e zòm di, esei ta fe, si mi touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná, lo mi ta kurá. E muher ta ehersé fe i e ta bai e ta touch e zòm di Hesus. Esaki ta fe awe mainta. Anke e no ta mir'é, ainda e no ta kurá, pero e di, Si mi touch e zòm di Hesus i mi tin asina tantu fe i konvikshon ku mi ta bai i mi ta touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. I ora e touch e zòm di su bistí, e ta wòrdu saná. Haleluya! E fe aki nos tin mester, e fe radikal aki pueblo di Dios mester den e tempu aki. E fe ku ta hasi kosnan sosodé di bèrdat. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Bo fe a salba bo. Tin un hòmber, e ta bin serka Hesus, a bisa, Mi no a mira fe manera esaki den Israel. Un hòmber ta bin serka Hesus i di, Señor, mi, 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 mi ta, mi ta un senturion, mi ta kabesante di sòldánan, mi ta manda hende hasi esakinan ta bai. Mi tin un siervo ku ta paralisá i e ta malu, den Marko kapítulo ocho, e ta malu, Señor. Pero, o Dios, bin mi kas. E ta bisa, Señor, mi yu ta, mi, mi siervo ta malu, e ta paralisá, e tin hopi doló. Awe mi tin hende kisa bo tambe ta paralisá. Tin hende awe mente bo finansa ta paralisá. Tin hende awe mente bo relashon ku Dios ta paralisá. Bo desaroyo spiritual ta paralisá. Bo matrimonio paralisá. Bo yunan ta paralisá. Mi sa ku ken mi ta papia. E hòmber ki ta yen di doló. E ta bisa, Señor, Hesus a bis'é, Mi ta bin bo kas ku bo. E hòmber di ku Hesus tende aki, Mi no ta digno. Mi no meresé, Señor, pa bo tuma bo bou di mi dak. Mi no meresé, Dios. Mi tambe tin outoridat, pero bo ta muchu grandi, o Dios, pa bo bin mi kas. I di ku Hesus un kosi, Si bo dis papia un palabra, papia un palabra, Señor, i mi siervo lo ta kurá. Hesus di tende, Laga mi sa bo, mi no a mira fe manera di bo. N'e instante ei Hesus di sea kurá, e hòmber a wòrdu kurá. O awe mainta, Dios bendishoná nos ku e fe aki. E mayor nesesidat den e ora aki ta fe na radikal, hòmber i muhernan di fe ku por konfia Dios, kere Dios di bèrdat. Laat mi ripití un bia mas. Wak, Dios ta todopoderoso. E di ku Dios nada ta imposibel. No tin nada ku Dios no por hasi. No tin malesa ku Dios no por kura. No tin hende mará na kadena ku Dios no por hasi liber. No tin karakter ku Dios no por transformá. Kes awe mainta, si bo por, bo ta bisa bo ta kere den Dios, pero bo no ta kere di bèrdat ku Dios por kambia bo, transformá bo, hasi un milager, en realidat bo no ta kere den Dios. La, la, mi ke boso kumprende mi bon awe mainta. Bo por bisa Dios eksistí, ma si bo no ta kere ku e tin poder pa transformá bo, si bo no tin e fe ku di bèrdat e por habri e porta aki, en realidat bo no ta kere den Dios. E kreensia ku bo tin ta e kreensia ku diabel tambe tin ku Dios ta eksistí. Pero fe berdadero ta e fe no ku bo sa, bo tin konvikshon, mi sa ku mi Dios ta eksistí i ku mi i mi a mir'é hasié i mi sa ku e por. Mi tin konvikshon ku e por. Oh, Señor, yuda nos awe mainta. Mi ta spera bo komprendé e mensahe aki bon awe mainta. E ta hasi un kambio radikal den bo eksperensia kristian si bo komprendé palabra di Dios aki awe mainta. Nos a definí fe atrobe pa bo komprendé manera siman pasá. Hebreonan 11, Mi ta definí fe atrobe. Mi tin di bai bèk un tiki pa nos kuechinan sigui. Hebreonan 11, versíkulo unu, Banda di un mensahe oe meinta, e ta tambe un un estudio dje Palabra, e ta revelashon dje Palabra di Dios. Dios ta klarifiká kosnan pa su pueblo. Hebreo 11 ta definí fe asina aki, e fe di kua nos ta papia awe, pa no tin konfushon. E ta bisa asina aki, Hebreo 11, versíkulo unu, Awor, Fe ta siguransa di kosnan ku hende no ta mira. E konvikshon di kosnan ku e hende, di kosnan ku e ta spera, e ta siguransa di kos ku e ta spera i e konvikshon di kosnan ku bo no ta mira. Ban ripití otro bes. Ki fe ta? Fe ta siguransa Di un kos ku bo ta spera. Ku otro palabra, bo tin sigur den bo ser ku loke bo ta spera, bo ta risibié. Esaki ta fe. Fe ke fe tin e seguridat ei ku bo tin. Bo tin e seguridat, no tin duda den bo, ku loke mi ta spera aki, mi ta risibié sigur. Un trabou e meinta. Bo tin e konvikshon 100% loke bo ta spera bo ta risibié? Mi ta puntra bo mainta, tin hende ta sperando algo. Tin hende wardando intervenshon di Dios den bo kas, den bo yu, den bo bida. Mi ta puntra bo mainta, bo tin e konvikshon, bo tin e siguransa awe mainta ku loke bo ta spera ta risibié? No kontestá mi. Esei bo ta hasi bo tèst bo fe. Ok? Awor, siguransa. Siguransa ke men di, mi no a mir'é ainda. Mi no a risibié ainda. Mi no a touch e ainda. Mi no a hol'é ainda. Bo ta kòrda? Pero mi ta asina konvensí ku lo mi risibí loke mi tin di risibí aki. Bo ta kòrda siman pasá komo el siman pasá? E dama, unda e dama ei ta? E dama sinta aki na mi. Ta kòrda mi ta kende? Mi ta kende, ken ken ta spera un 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 matrimonio? Anto na momento un man bai laira. Mi di ken ken un kasá? E dama su man bai laira. Bin dama, mi mira bo sinta dilanti kinan by the way. Bin bin bin, unda e dama ei ta? Ha? E ta motivá mi pa prediká. Bo sa laga. Anto siman pasá, unda el a hisa su man. El a hisa su man. Anto mi a bisa, si bo tin tantu sigur, si bo tin fe ku Dios ta bini na bo un kasá aki un aña, awor aki kumpra bo bistí kasamentu. Bo ta kòrda ke mi bisa? Kumpra bo bistí kasamentu awor aki, ainda bo no a tende ta ken. Bo no a mira e gai? Bo no sa ni ki altura e ta, ni kon grandi e ta, bo no sa fe unda e ta bin, si e ta fe China, fe Hulanda, bo no sa nada, pero pasobra bo tin tantu seguridat i speransa ku e kasai ta bin, bo ta kumpra e bistí di kasamentu. Tin hende tin tapel di fe awe mainta? Tin tin tempu di fe ku awe mainta? Mi mi sa, mi sa. Kuantu hende, pero bo tin di komprendé fe berdadero si awe mainta, amen? Ke men di ta e seguridat, anke mi no mir'é, mi sa ke di sosodé. Awor e speransa aki, p'esei fe berdadero ta den Dios. Fe ta basá riba e echo, bo ta spera, pasobra kiko ta pone bo spera algu? Bo ta spera algu pasobra bo ta primintí bo algu òf bo ta deseá algu. Esun ku a primintí bo ta fiel. Pasobra e palabra fiel i fieldat ta bin for dje palabra fe. Fe, fieldat. Fieldat i fidelidat ta bin for di e palabra fe. Awor, Señor Dios a bisa den Hebreonan seis, mi ta bo lesa awe pa bo, si nos ta kaba awe, ku Señor a hura na su mes. E di, Pasó no tin niun mas grandi ku mi. Mi a hura na mi mes, Señor Dios ta bisa, ku tur loke m'a primintí bo, mi ta kumplié sigur. I di den un kos ku Dios no por kambia i Dios no por gaña. E di mi ta Dios. Bo sa dikon? Ora Dios primintí bo algu, e garantisá bo algu, e no por faya. Pasobra e ta riba tur sirkunstansia. Nada por strob'é. Ora e bisa mi ta bendishoná bo, ken por hala su man atras? Wak hende por primintí bo ñe kos. Esaki ta e mañan. Esaki ta e mañan. Ma ta un Dios eterno, omnipotente riba tur kos a bisa bo, Tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. Ta p'esei obviamente fe ta basá riba e echo ku Dios ta fiel, Dios no por gaña. Ok? Nos ta mira tambe e ta konvikshon, ken bo ta konvensí, bo tin evidensia ku loke Dios a hasi den pasado i Dios ta bolbe hasié. Right? Awor nos a kuminsá siman pasá kon nos por haña e fe aki ku ta move seru, e fe ku ta hasi kosnan maravioso. Kon mi por haña e fe aki? Ken ken kier awe mainta? Ken kier awe mainta? Awe awe mi sa bo ta bai un recept awe mainta, hinsa bo man, mi sa kue pen pa skibi tambe si bo ke, pasobra Dios ta bini e recept pa e fe aki awe mainta. Awe mi ta ami ta medico, awe mi ta medico divino, awe foi shelu, awe mi ta skibi un recept ku tin sinku punto den dje, sinku victoria, sinku regel di recept. Bo tin di paga un depchi fe, bo tin di kere solamente i lo bo mira e gloria di Dios awe mainta. Bo no tin di paga pe awe mainta, kere Dios simplemente. Wak, awor kon nos por haña e fe aki? Efesionan 2:8 ta bisa nos ku e fe aki ta kiko? Don di Dios. E fe di kua nos ta papia awe mainta, ta move serunan, ta don di Dios. Pero Romano dies diesshete, esaki si mi ke bo lese awe mainta, Romano dies diesshete, Romano dies diesshete, fe ta bin di Dios, e fe aki ta bin pa pidi Dios e don di fe. E ruman ta hasi e orashon ta korekto, ruman Michael, pidi Dios e don di fe, Señor, duna nos e don di fe. Bo sa, bo a ke puntra Dios algun bia, kon bin ami ta kere, anto mi ruman no ta kere? Kon bin ami ta kere i mi ruman no ta kere? Pasobra Dios a bendishoná bo ku e don di fe. E buki di Hebreonan e ora Efesionan, Romano dies diesshete, Señor a splika ora e kon nos a haña e fe aki. Awor, fe ta bini for di kiko? For di kiko? Tendementu. I tendementu pa medio di e Palabra di Dios. E nan ta siman pasá. Fe ta bini dor di tende. Ke men di? Dios tin di papia, Dios tin di revelá, i abo ta tende, i pasobra bo ta sigur ku ta Dios a papia i ta Dios a revelá, i loke el a bisa no por faya, bo ta aktua ku firmesa pasobra Dios no ta faya. Esaki ta fe awe mainta. Ta p'esei Beibel ta yama e hòmbernan manera Abraham hòmber di fe. Señor ku na tende aki, sali for di bo tera. Abraham ta e tata di fe. Mi ta besi bo un nashon grandi. Mi ta bendishoná bo. Mi ta multipliká. Dios ta papia promé tòg? E di Abraham, sali for di bo tera, pasobra mi ta fiel. M'a hura na mi mes ku mi ta bendishoná bo. Ora Abraham tende Señor papia, Abraham ta kue tur loke e tin. Anke sintimentu ta bis'é nò. Anke feeling ta bis'é no. Anke sa unda ta bai. E di pasobra Señor a papia i e Dios ku mi ta sirbi no por faya, e ta aktua, e ta sali bai. Esei ta feo mainta. Anke mi no ta komprondé, anke mi no ta mir'é, pero Jehová a papia i mi ta aktua. Amen. Esei ta fe. Ta p'esei fe sin obra ta morto. Pues bo kere Dios di bèrdat. Abraham por bisa Dios, Señor, sí, mi ta kere bo ta bendishoná mi. Ma si el no sali nada lo no pasa. Abraham, Dios a bisa Abraham, e tata di fe aki, sakrifiká bo yu. Sakrifiká mi yu. Oh! M'a sakrifiká un yu kaba. Sakrifiká bo úniko yu. Oh! Pero Abraham, Dios ta bisa Abraham, sakrifiká bo yu. Abraham ta bisa, no importa kiko sintimentu ta bisa mi. Pensabamente, fe no ta sintimentu. Separá fe for sintimentu. Tin mes ku sinti e ku fe ta nifiká bo ta aktua kontrario bo sintimentu. Tin bes Dios ta bana bo kos ku bo sinti lo bisa totalmente over my dead body. Pero fe ta bo ta asina konvensí ku Dios a papia ku bo bisa Señor bo a papia mi ta sigui bo. Abraham ta bai e ta bai pa sakrifiká su yu. E ta bai ke yu, esei ta fe awe mainta. Ke men Dios ta papia. Mesun kos, bo kue Moises, Dios ta bis'é, bai seka Faraon. Ami a manda bo. Bo ta bai seka Faraon. Nen bo ta ki Faraon punta. Bo ta kere Moises, Moises, un ken ami ta? Tende Moises, ken ami ta pa bai seka Faraon? By the way, Moises a kuminsá diskutí ku Dios, ha? Ken mi ta, Señor? Si a puntra mi ken a manda bo, ken mi ta bisa, Señor? Oh, dado momento Señor di, tende ke, se puntra bo ken bisa ami, e gran ami ta manda bo. E ta keda diskutí ku Dios yei kos promé ku fe. E bisa, Señor, pero, pero, kiko mi ta bisa? Pero mi por papia, Señor, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta gagago, Señor. Pero, Señor, ku bo abo mi papia. Dado momento, Moisés a keda argumentá, Dios bisa, tende ke, stòp di argumentá ku mi. Stòp di argumentá ku mi, pasobra el a haña esta lepra. Pa Señor mustr'é, bo falta fe. Pero ora Dios a papia, e di mi ta bai i mi ta saki pueblo di Dios. Ora kere Dios, mi ki bisa e homber ta saki pueblo di Dios. Ke mi den pasado Dios ta papia, anto ora hende rospondé na loke Dios bisa, nan tin konvikshon, nan por konfia Dios, kos ta sosodé. Den Tèstamènt Nobo e mesun kos, bo ta kòrda? Den Tèstamènt, tempu di Tèstamènt Bieu, Dios e Tata ta papia. Den Tèstamènt Nobo, siman pasá mi sa Hesus ta papia. Kuantu bia Hesus a bisa hende, Tende ki, ta ora hende rospondé. Beibel ta bisa bo e muher ku a sangra 12 aña largu, el a tende di Hesus. I e di, e ora ei e di, Si mi bai i mi tòch su bistí, lo mi ta sana. Pedro, mira un maravia aki. Pedro ta piska henter anochi sin ku e piska. Hesus a yega den mainta, manda bisa bo si un karpinter ta bisa nan tende aki, nan ta labando nan redanan, nan a give up, nan no ta mira milager mas, nan no mira bendishon, nan no por mir'é mas. Awe mi tiu bo tambe no ta mir'é, bo tambe ta labando bo redanan, bo tambe no ta mir'é mas. Bo bo a entregá kasi kaba, bo ta tin speransa, bo speransa ta pèrdí, Hesus ta bin aden. Hesus a bisa nan aki, Ban un biaha mas den awa hundu pa bo kohe piská. Ki ta pasa? Hesus ta papia promé, si òf no? Hesus ta papia promé. Tende Pedro aki, Señor, lógika ta bisa mi, un tin niun sentido pa piska un biaha mas. Ta piskadó nos ta, nos a piska henter anochi, nos un kohe nèt, nèt nada. Ma tende Pedro aki, Riba bo palabra. Paso bo papia, Señor, mi ta bai un biaha mas. Mi no ta sintié, mi no ta mir'é, tur kos ta bisa mi e no ta sosodé, pero paso bo papia, Señor. Paso mi tin e konvikshon, mi ta bai, Señor. Sobra dje historia ta konosí. Si bo tin e fe aki, bo tin mira gloria di Dios, mi ruman. Bo tin mira cos cu bo wowo no mira. Si bo tin e fe aki, ora Dios papia. Amen. Homber na keda den un boto, den un tormenta. Boto ta biento ta contrario. Nan ta grita den desesperacion, hansha. Jesus ta cana bin riba awa. Tende nan aki, ta un spiritu. Ta un spiritu. Ta un spirit desesperacion hansha. Mesus ta papia e di no tene miedu. Semper Jesus ta papia prome eh. E di no spanta, no tene miedu, ta mi. Wak, Jesus ta papia prome. Pedro ta bisa, Señor, si ta abo, bisa mi bin. Ken Dios ta papia un bia. Pedro ta tende. Abo Pedro a puntra den su duda, si ta abo, Papia un bia mas. Señor a bolbe pa bis'é, Bin. I ora e hòmber sali kana, e ta kana riba awa. Ora bo tende Dios su bos bisa bo bin, loke e manda bo, si bo aktua, bo tin mira milager, kosnan ekstraordinario, kosnan sobrenatural ta pasa den bo bida, mi ruman. Bo ta kere sa ke awe mainta? Bo ta kere sa ke awe mainta? Ke mi mester awor. Tabata den tempu di Hesus. Awe mi bo sa Señor ta sigui papia. Señor ta sigui papia. Si bo actua Dios su palabra ta sosode. Bo sa dikon? Pasobra Bijbel dice Dios su palabra. Tur kos ku a wòrdu kreá, no? A wòrdu kreá pa medio di palabra di Dios. Señor di sea lus, lus a bin. E di separá e awanan, awanan a wòrdu separá. E di laga tin mata, mata bin. Laga tin bestia, bestia bin. Ke men, Dios su palabra ta poderoso. Ora Dios papia un kos, su palabra ta kreador. Su palabra ta omnipotente. Bo ta komprende mi awe mainta? Ke mester bisa awe mainta, kiko bisa den bo bida, e kos ta sosodé. E palabra ta kreador. E buki di Jeremias ta bisa, Isaías ta bisa ku Dios su palabra, e di e palabra, tende Dios, e palabra ku sali di mi boka no ta bai bin bèk bashí serka mi sin kumpli e propósito pa kual m'a mand'é. Ta p'esei e hòmber ki bisa, Señor, Papia, Señor, pasobra si bo papia mi yu lo ta kurá. Amen. Bo sa hasta poder di hende mes tin, bo sa kuantu poder den palabra di hende mes? Kual e palabra di Dios? Bijbel ta bisa nos, e poder di bida i morto ta den e lenga. Bo ta ei? Yama bo yu bestia, yam'é buriku, bis'é no ta sirbi, bo ta mira ke ta bira. Pasobra kuantu poder bo mes palabra tin, kual e palabra di Dios? P'esei wak kiko nos ta papia. Wak kiko nos ta papia, rumannan. Pasobra nos palabranan ta poderoso. Pasobra nos ta keda di imagen i semehansa di Dios. Pero awe meinta, fe ta bin ora bo por tende e palabra di Dios. Tende Señor aki. Mi karnénan ta tende mi bos, i nan ta sigui mi. Ke ora Dios papia, si bo siguié, bo ta mira kosnan maravioso. Pero awe meinta, Ora Jesus ta bai, di ta kuminia bo stan ku mi bai. Bo sa dikon? Si mi no bai, lo mi no manda e otro Konsolador. Ma si mi bai, lo mi manda e Spiritu Santu. Lo mi manifestá e bia aki no den karni, sino den e Spiritu. Anto lo mi ta ku bosnan, i ami lo ta den bosnan. Bosan lo no keda wèrfano. Ke meskos ku mi a papia ku bosnan awor aki, lo mi sigui papia ku bosnan, lo mi sigui mustra bosnan, lo mi sigui ordená bosnan ku i boso tende mi bos i hasi loke mi bisa, milager ta tuma lugá, kosnan grandi ta tuma lugá. I nos ta biba den e era awor di e Spiritu Santu. I awe mi ke bisa bo, Dios ta papia awe atraves di e Spiritu di Dios, e Spiritu Santu. I si nos por tende ku konvikshon, Si bo por tende e bos di Spiritu Santu, si bo por tende palabra di Spiritu Santu i aktua riba dje, den e tempu aki, tur milagro a tuma lugá. Dios no a kambia. Ta e mesun Dios di Moises, e Dios di Abraham, e Dios di Isaac, e Dios di Pablo, e Dios di Pedro, ta e mesun Dios ku bo ta sirbi awe. I e ta manifestando den e Spiritu, ku mi awe mainta. Den nos tempu awe, ta e Spiritu di Dios. El a bisa bo, si bo por tende e bos di Dios, e palabra, e Spiritu di Dios papia na bo, i bo kier pa medio di fe, konvikshon ku ta papia, sigur ku el a papia, i bo aktua riba dje, tur milager a tuma lugar den nos tempu tambe. Bo sa dikon tin tantu poko milager? Nos no ta kere Dios. Nos no ta kere Dios. Tende Hesus aki, den San Juan dieseis, diesdos pa diesinku. San Juan dieseis, diesdos pa diesinku, Spiritu di Dios, kon si nos por tende Spiritu di Dios awor? Den pasado e Tata papia, Hesus a papia, den nos tempu e Spiritu di Dios den nos ta papia. Vers, San Juan capítulo dieseis, verso diesdos pa diesinku. San Juan dieseis, diesdos pa diesinku. Ainda Hesus ta bisa, mi tin kos di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor aki. Ma ora e Spiritu di bèrdat bin, E lo hasi kiko? E lo guia boso den kiko? Den tur bèrdat. E lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo hasi kiko? E lo papia. Ke Spiritu di Dios, e lo papia na boso, Hesus ta bisa. I loke tin di bin, ke ta hasi? E ta revelá na bosnan. Ke meskos ku Hesus a papia, e tambe tin papia revelá. Verso dieskuater, verso dieskuater. E lo glorifiká mi, pasobra e lo tuma over loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Ke mi e ta papia, le e pala, le papia na boso. Verso diesinku. Verso 5. I tur loke Tata ta tin ta di mi, i p'esei mi a bisa, e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Verso 6. Verso 6. I tur loke Tata tin, i, i, i poko tempu mas, i boso lo no mira mi mas. Ma atrobe un poko tempu mas, i boso lo mira mi. Verso 7. Verso 7 tambe. Ok? Dus e, e, e ta bisa, e ta bin, e ta bin bek serka nan. Right? Ke me den nos tempu awe, Señor ta papia pa medio di Spiritu di Dios ku nos tin. Dus awe mente eshu ta, bo por tende, bo sa kon Spiritu Santu ta papia? Bo, bo sa kon Spiritu, bo sa kon Spiritu di Dios ta papia? Bo por tende e bos, e palabra di Spiritu Santu, bo por? Un hende sa awe mente kon Spiritu Santu ta papia? Kon su tono di bos ta? Dios yuda bo komprondé e sinku manera pa komprondé Dios. Na na mi e tèks di Promé Korintio, awe mainta mi sa banda di di un mensahe, ta un estudio tambe profundo. Promé Korintionan dos, vèrsikulo nuebe pa dieseis. Promé Korintionan dos, nuebe pa dieseis. Right? Bisa asina aki. Manera ta para skirbí. Okay? Promé Korintio dos, vèrsikulo nuebe te ku dieseis. Kosnan ku wowo no a mira. Ok? Ke mi kos ku bo no a mira ainda. Kos ku orea no a tende. Ok? Bo no tende ainda. E ta bisa bo fe kaba. Fe ke mi bo no a mira ainda, tòg? Bo no a tende. I ni a drenta den kurason di hende ta tur loke Dios tin prepará pa esun ku ta stim'é. Ok? Ke mi Dios tin kosnan prepará pa bo ku bo no a mira ainda. Bo no tende di nan ainda. Ni den bo kurason nan no a yega. Ma tende Dios awor. Pasobra na nos Dios a revelá nan, hm? Pa medio di ke kos ku ainda bo no a mira, kos ku bo no a tende, ma Dios ta revelá bo loke ta bin. E ta papia loke ta bin. Pasobra e Spiritu Santu ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios. Awe mi ainda skucha bon. E Spiritu Santu no no ta pida Dios. No ta sobrá di Dios. Ta Dios kompleto den e Spiritu. Mi ke pa catch e kos ku awe mainta. E ta bisa wak, e di Señor ta bisa kosnan mi lo mi revelá boso tur kos, meskos ku mi a papia den pasado ku e disipelnan, asina lo mi revelá tur kos pa medio di Spiritu Santu. Loke tin di bin, mi ta mustra boso, papia ku boso, revelá boso nan. Mustra bo kiko si, kiko no, guia bo. Oí? Anto e di, anto e Spiritu Santu ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios. Bo skucha bon. Beibel siña nos resa segun e boluntat di Dios. Bo sa si bo resa segun Dios su boluntat, tur loke bo pidi bo ta haña? Si bo por resa di akuerdo ku e boluntat ku Dios tin pa bo, tur loke bo pidi den fe, bo ta hañ'é. Ke men di ku otro palabra, hopi bia nos ta pidi nos kosnan, pero bo no sa kua ta e boluntat di Dios. Anto e kos ku ta sosodé sigur ta e boluntat di Dios. P'esei, fe no ta den nos deseo, nos idea, nos kaprichonan. Fe ke men di Señor bo boluntat. Si bo por resa segun Dios su boluntat, tur loke bo pidi ta sosodé. Ta p'esei fe mester ta den Dios. E ta bisa wak, e Spiritu di Dios no ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios. Ke men ora e papia na bo no, ta boluntat di Dios el a revelá bo. I aktua riba dje pasobra ta Dios su boluntat, e ta sosodé sigur. Vers diesun. Pasobra ta ken konosé e pensamentonan di un hende, si no e su spiritu ku ta den dje? Bo ta kòrda Beibel bisa nos den buki di Isaías tambe ku Dios su kaminda no ta nos kaminda, ni su pensamentu nos pensamentu. Abo manera di koña bia bo ta resa i e orashon bo no ta kontesta? Pasobra abo ta pensa ta akinan. Dios bisa, esei no ta mi kaminda, mi amigu. Tin bia nos pidiendo Dios kos ku no ta Dios su boluntat. Tin nos pidiendo Dios kosnan no ku Dios duna be, aki dos bo ta den bo graf. Tin tin ta pidi Dios un auto, awe no ta net un auto, ke saki dos simano, mi sa kilo pasa ku bo. Dios sa mi no ta na be auto ei. Pasobra Dios ta eterno, e sa tur kos. Eso bisa ora ei, pero e Spiritu di Dios, ken konosé pensa, ke men di, bo ta pensa nos ta kon resa. Beibel no bisa bo boso no sa kon hasi orashon? E di ta p'esei e Spiritu di Dios Mester yuda nos hasi orashon. Pasobra e konosé e boluntat i e pensamentu di Dios. E ora bo ta resa segun e boluntat di Dios. I boluntat di Dios i aktua riba dje pasobra e ta sosodé sigur. Ta parse importante, Spiritu di Dios konosé pensamentu, e konosé boluntat di Dios. E boluntat di Dios no ta faya. Si Dios su boluntat pa hende wòrdu saná, e ta wòrdu saná. Ma si no ta Dios su boluntat pa san'é, bo ta komprendé kiko mi di? Ke mi, mi por si ta resa, bo tin hende malu. Dios no revelá mi nada. Awor mi ta ku orashon i mi ta segun mi tin e fe. Ha? Ban suponé ruman ki ta malu. Dios bendishoná bo ku salud. Pero ban suponé ruman ki ta malu. Ke bo komprendé mensahe oe ta bon. Dios tin su mes boluntat, Dios su mes pensamentunan. I Dios sa si e ta bai kur'é si òf no. Awor, ata mi ta resa, Señor, Señor, kisas Dios a bisa e hòmber aki no pa propósitonan válido mi no ta kur'é. Pa mi por salb'é mi no ta kur'é. Tin hende si nan a wòrdu kurá nan la bai pèrdí. Tin hende ku nan a wòrdu kurá nan la bai pèrdí. Tin bia Dios ta tuma bo tin bia na tempu pasobra bo ta salbá na e momentu ei. Ok, awor mi no tende nada, mi ta hasi orashon. Señor Dios, kisas Dios ta proponé ku mi no ta e sana e hòmber aki. Awor mi sa Dios su pensamentu. Mi ta ordená orashon ku fe den e nòmber di Hesus. Mi ta deklará bo saná den e nòmber di Hesus. Mi ta reprendé malesa i deklará bo saná. Fu! Pusha bo bai patras. Mi a komprendé momento. Dios a revelá na bo ke su boluntat. Anto e bisa ke nos orashon ta kapricho. Ta nos boluntat, nos, Dios no revelá bo nada. Ta dia Dios a revelá den bo spiritu e hòmber ki mi ta bai kur'é, anto dia bo resa e ta kura di bèrdat tambe. Ta por esei tin tantu orashon no kontestá, pasobra nos no a tende boluntat di Dios, nos no a tende pensamentu di Dios, nos no a risibí di Señor. Anto por esei bo bini frustrá den orashon, bo di, Komo a resa tantu asina aki sin orashon? Ki porsentahe di bo orashon a wòrdu skuchá? Pasobra bo kapricho bo ta pidi, bo deseo, bo pensamentu, bo konosé pensamentu di Dios? Bo sa kua ta Dios su boluntat? Ora bo ta un yu di Dios, no, ta Dios su boluntat. Ta p'esei orashon di nos Tata, Señor, bo boluntat sea sosodé na shelu meskos na tera. Keme e Spiritu di Dios konosé pensamentu di Dios. Oke? Versíkulo diesdos. Laat mi avansá un tiki asina aki, sino mi ta puru no splika bo e meinta. Awor nos a risibí, no e spiritu di mundu, sino e spiritu ta bini di Dios, pa nos konosé e kosnan di Dios, ke lo nos gratuitamente kende. Abo si por konosé e pensamentu di Dios. Dios por revelá bo su boluntat. Bo ta ei? I ora bo resa i aktua riba boluntat di Dios, kos ta sosodé, mi ruman. Verso diestres. Verso diestres. Kosnan ku nos tambe ta papia, no ku palabranan siñá dor di sabiduria di hende, ma ku palabranan siñá kon? Dor di Spiritu, pasobra kombinando pensamentu spiritual ku palabranan spiritual. Ke mester Spiritu di Dios mester revelá kosnan na nos. Awe meinta, kon Spiritu di Dios ta revelá e boluntat di Dios? Anto ora mi konosé boluntat di Dios, papia ku e ta papia, anto pa mi aktua pa kosnan sosodé. Mi ta por avansá li awe mei. Número uno, skibié. Bo tin di kere pa medio di fe tambe awe meinta ku Cristo ta biba den bo i bo a risibí e Spiritu di Dios. Si awe meinta bo no ta kere, bo no tin e konvikshon ku bo a risibí e Spiritu di Dios, nada no ta sosodé, mi ruman. Awe meinta bo tin di kere te den profundidat di bo. Tende apòstel Pablo aki, Mi a wòrdu krusifiká ku Cristo. Sin embargo, mi ta biba, ma no mi mes mas, sino Cristo biba na unda? Den mi! I e bida ku mi ta biba den karni, mi ta biba ku fe, e konvikshon ku Spiritu di Dios ta biba den mi. Obviamente, e mayor nesesidat ta hende ku bo bisa, Mi sa! Ku Cristo biba den mi. Mi ta puntra bo meinta, bo por bisa hustu ku apòstel Pablo, Cristo berdadero biba den mi? Mesmo di religion bai misa ku nan, Cristo ta biba realmente den bo? Bo sa ki Pablo a bisa un bia? Eksaminá wak si boso ta den fe, si di bèrdat Spiritu di Dios ta biba den bosnan. Hopi bes den religion, ma no den Cristo. Nos ta den misa, ma Spiritu di Dios no ta den nos. P'esei Pablo den Efesionan kuater no e ta hasi un orashon, e ta bisa, Mi ta dobla mi rudia. I di p'e konsedé boso pa boso komprondé kos aki, ku Cristo por habitá den boso kurason pa medio di fe. Obviamente, promé kos bo di konvikshon ku e Spiritu di Dios ta biba den bo, ruman. Un ta por nada, no? Un ta por nada, nos mester risibí e Spiritu di Dios. Nos mester nanse dje Spiritu. Pa ripará, un ta por nada tambe den un akto di fe. Hesus a bisa e disipelnan un bia, òf un multitutnan, Si bo no nanse di awa i Spiritu, bo mira e Reino di Dios. Ke kaminda milagro tuma lugá, bo no por mira. Si bo no nanse dje Spiritu di Dios, Spiritu no nanse den bo, bo no por mira e Reino di Dios. Kaminda milagro, kosnan sobrenatural tuma lugá, bo no por mir'é si bo no nanse di nobo. Bo sabe mainta, pa bo berdaderamente por skucha bos di Dios, bo tin di nanse dje Spiritu di Dios. I bo mester wòrdu boutisá ku e Spiritu Santu di Dios. Ta p'esei bo konvikshon tambe ora bo bai pa boutismo, no? Loke bo tin di kere. Un ta asuntu di komo a bira katóliko, adventista, pentekostal, batista, metodista. Ta asuntu ku e hòmber bieu a wòrdu derá ku Kristu. I Señor a planta naturalesa nobo den hende nobo ei. I loke a nase for dje awa ei ta nasí di Dios, ta nasí dje Spiritu Santu di Dios. Spiritu di Dios ta nase den e awa ei. Dios a planta su Espiritu den mi. Ta p'esei bautismo ta un akto di fe. Esei bo tin di kere. Esei bo tin di kere. Ora lo wòrdu boutisá, Hesus tambe, shelu a habri tòg? Spiritu Santu a baha riba dje i a keda riba dje. Anto e tèkst ta bisa ora, Esaki awor ta mi yu. I Beibel bisa bo tambe, ta esnan guiá pa Spiritu di Dios, ta nan ta yu di Dios. Ke mi awe mi tin di kere ku bo a risibí Spiritu di Dios, ruman. Kere, aktu'é, papi'é, deklar'é. Ok? Nos mester wòrdu nasí di e Spiritu. E Beibel ta bisa bo sa meskos ku bini ta supla. Bo no sa di unda e ta bini, unda e ta bai. Asina ta ke sanka nasi. Bo no sa ke a pasa. Pero ora ku bo bini di fe, ruman, Spiritu ta kuminsá obra kosnan den bo ku bo mes no por splika. Bo mente, dus pa bo por skucha, bo mester nanse di Dios. Bo mester riba e Spiritu di Dios. Pidiele. Kòrda, Hesus a bisa un bia, Si boso mes sa di duna bon regalo na boso yunan, kuantu mas e Tata lo duna boso su spiritu si boso pidié? Awe-mente e mayor nesesidat di pueblo di Dios no ta mas mensahe, no mas religion, mas e spiritu di Dios den interior. Mas e spiritu, esei nos tin mester awe. Bo mira kuantu iglesia tur kaminda ta laga den paddestoel, ma mundu ta mas bruá ku nunka. Pasobra hopi hende ta den no den Cristo. Nan no a nanse di nobo di berdad. P'esei awe mainta bo tin di nanse di nobo. Bo tin di nace Spiritu di Dios. Señor laga bo reino bini na nos, ok? E reino ku e Spiritu di Dios ei nase den ka nanse di nobo. No por mira e reino si bo no nanse di nobo. Anto esaki, p'esei bautismo ta un acto di fe. Esaki bo tin di kere. No mira hende ta kere yen ko den bautismo. Bo a kere ku awo Mi ta kambia bida. Boutismo ke men boutismo ku Spiritu Santu. Bo sa ki Juan a bisa? Ami ta boutisá ku awa, ma esun ku lo bini despues mi, el a boutisá boso ku kandela, Spiritu Santu. Kos ta marviyoso ta pasa. Bo ta ei? Laga mi bisa, bo ta mira Hesus? Promé ku ora boutisá, no skucha bon. Hesus e mes ku bo ta mira ei, e no hasi niun milager. E lanta niun morto. E kura niun enfermo. Bo ta ei? E kura niun leproso. Ma ora el a wòrdu boutisá, e Spiritu Santu a bini riba dje. Despues dje, mi ruman, ta e di Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungí mi pa prediká libertat na e prezunan, libertat na e oprimí. Despues dje ta mira, el a lanta morto, el a kura enfermo. Pa riba e diferensia Spiritu di Dios ta bai hasi? Kema awe mainta, pa bo ke mira milagernan bo tin mester di e Spiritu di Dios. I si bo no tine, pidi Dios! Roga, Señor, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi ku bo Espíritu, Señor. Señor, e mai resa p'e, resa p'e. Ma se Jacob di, Señor, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Awe mes mester di Spiritu Santu. Number dos, komo ta tende Dios? Mi, sin Spiritu di Dios, bo, pasobra Spiritu di Dios papia den bo. Right? Number dos, orashon. Orashon. Ora Hesus a siña nos resa Mateo seis, nos tur konosé e orashon. Nos Tata na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini, bo boluntat sea hasí den tera meskos den shelu. Kebe nos orashon ta, Señor, hasi bo boluntat. Hasi bo boluntat den mi, den shelu i riba tera. Bo a ripará ku orashon, mas ku kambia Dios, mester prepará nos pa e boluntat di Dios. Pa skucha bon, ora bo resa segun e boluntat di Dios, no ta boluntat di Dios e sosodé na final i al kabo. Ta e boluntat di Dios e sosodé. Nada por sosodé kontrario Dios su boluntat, ni bon ni malu. Okay? Ke men, el a resa nos resa, hasi orashon. Pa orashon kambia nos. Señor, no mi boluntat. Asepta e boluntat di Dios pa medio di fe. Ke mi orashon ta poderoso awe mainta. Anto orashon riba tur kos, Señor, no mi boluntat, no mi deseo, no mi pensamentu. Ta p'esei awe mainta. Si Dios no revelá bo nada di orashon, den aire bo ta papiando. Orashon berdadero, Dios mester revelá bo su boluntat. Mi ta ripití atrobe. Si bo orashonnan, Dios no revelá bo nada den bo orashonnan, bo tin di kuestioná enormemente bo orashon. So orashon ta pa Dios revelá su boluntat. Pero obviamente, Pa Dios revelá bo su boluntat den orashon, bo tin di pasa tempu ku e spiritu di Dios den orashon. Bai bo ripitié. Dios no por revelá bo nada e orashon purá purá. Tin bes si Dios ke ta hasié, pero pa sali mei ta purá purá asta aki. Sa ta mei chon frum. Muchanan ban ban na skola. Yega habri pan na pan ku jam ke ke muchanan skola. Ata bo den hansha. Bo no tin tempu, Señor, drenta out, Señor, bendiciona e dia djawe, yuda mi, Señor, amen. Ki Spiritu Dios por bisa bo? Ki por bisa bo? Bo mester di tempu di comunion cu e Spiritu di Dios. Tempu bo so cu Dios. Cu bo bisa, Señor, Señor, laga mi sinti bo presencia. Y laga mi sa bo abemente un secreto. Si bo busca Dios di henter bo curason, den e lugá sekreto, den e lugá privá, den kawai mas patras ei, den e kamber kaminda bo por kibra kurason dilanti Dios ei, pidi Dios, laga mi sinti bo presensia, Dios ta konfirmá bo su presensia. Mi ta bisa bo di testimonio, ken a eksperensh'é? Hinse bo mawe mainta. Si den bo kuarto di orashon, bo lugá di orashon sinsero ku Dios, ku Dios a bisa bo, Mi t'ei. Tin bia bo kabei ta lanta para ora e e spiritu ei ora e presensia ei ei ruman awe mainta laga e spiritu di Dios a manifestá na kosnan ferfelu ta pasa ruman. Mi ta papia no mi kabei ta lanta para. Mi kabei ta lanta kosnan de bo mes ta sosodé. Pero kuanti nos tin tempu sufisiente pa Señor konfirmá bo ku mi ta aki? Papia, Señor. Tin bia pa bo papia, bo sa, pa Señor papia, no? Kòrda bon, Dios ke revelá bo su boluntat den orashon. Ma bo orashon ta ketu bai, manda e kasá, manda e outo, manda hende paga e debe, manda kiko. Ta bo konan bo ta pidi ketu bai. Ki ora bo tin pa tende Dios papia? Ki ora bo tin pa tende Dios papia? Fe ta bin dor di kiko? No dor di papiamentu. Tende e palabra di Dios, ha? Ken bo no ta fe dor di pidi Dios, pidi Dios, pidi Dios. Esei no ta fe. Fe ta bin dor di skucha, tende e palabra ku ta bin di Dios. Amen. I laga mi bisa bo, si bo saka tempu, aparta tempu, loke Hesus tabata hasi tambe, bai den serunan su so, aparta su mes. Bo sa pakiko? Pa blòkia tur otro stèm ku ta stroba bo. Tin bia mi tin mira hende ke hasi orashon, televishon ta duru duru ta bati nan kabesa ideanan. Bo ta riba app asina ki bo ke resa. Pa pa spiritu di Dios papia no mester aparta tempu p'e. Bo ta kòrda na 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 den aposento seru nan bai den aposento alto ke ta dies di Jerusalem pa spiritu santu por ba. Ke bo ta mester di tempu, bo mester keda permanesé den lugar sekreto ku bo Dios, mi ruman. Bo mester pasa muchu mas tempu, mester, kisas no ta tur dia bo ta drenta, pero bo mester tin bo momento di drenta e kuarto sekreto ei ku Dios. Spesial ora bo tin mester di un kontesta divino, un revelashon divino, e no ta bin si bo no tende pasa tempu ku Señor. Hesus mes. Un bia el a manda e multitut bai. El a subi den seru, Beibel ta bisa bo, den e di kuarta vigilia. Anto basando parti anochi di seis pa diesdos, diesdos pa tres, tres, den di kuantu e kuator di marduga el a parese serka disipelnan. Ke mi e ta den seru ku su tata fe banda di seis or te kuator di marduga. Den orashon. Si Hesus a vigila ku e tata, ke bo di nos awe? Ke bo di nos awe? Kua ta e ultimo bia ku bo pasa un ora puntra bo mes awe? Kua ta e ultimo bia ku bo pasa un ora riba bo rudianan sklamando sur bo presensia? Kua ta e ultimo bia? Kua ta e ultimo bia? Bo ta puntra bo orashon ora ku bo ta bo ta bo ta bo ta reklamá ku bo no tin poder. Kua ta e ultimo bia ku bo pasa un ora so? Bo ta kòrda un bia Hesus den Getsemaní. Tambe el a ki el a pasa henter un anochi di orashon. Tende ku e disipelnan aki un di boso no por keda ni un ora lantá. E di ami mester pa loke mi ta bin mester mas, pero si boso a keda di un ora lantá, boso lo no kai den tentashon. Ma kada bes ku el a bira bek na soño. Si bo pasa un ora so fe ki debe pasa un ora ku Señor den pri kaminda bo habri bo kurason kuné, kaminda bo blòkia tur zonido di pafó. Ami a bini di kristianismo práktiko, kaminda bo pasa so kuné. E kos ku ta evitá tur kos ku ta stroba bo di tende su bos. I juist invitá e kos ku ta trese su presensia. Bo tin alabansa. Tin alabansa ku ora mi pone nan, ora mi drenta e kuarto ei di orashon, mi pone alabansa ei, mi por sinti e presensia di Dios ba den alabansa ei. E ta trese presensia di Dios. I Señor e bisa e ta e ta habita riba alabansa di su yunan. E ta trese e presensia di Dios. E pueblo di Dios mester di muchu mas tempu den e tempunan so ku Dios. I Señor, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Ok? Mi no ta laga bo bai. E tempu personal ku bo Dios i den bo kuarto patras, den bo seru, ok, den Getsemaní, e tempu bo so den silensio ku Dios, kaminda bo sklam'é, yora, grita, bis'é tur kos, e ta komprondé bo, ruman. I keda silensio, pousa. Algun me e ta hasi algun impreshon riba bo kurason, mi ta bisa bo, ruman. Uh! Ne mo, ta pasa kos den bo mente, bo mente ta bashí di bo mes. Anto bo orashon tambe, bo sa, bo sa komo esei tempu bia? Pa bo saka bo mes pensamentunan. Bo sa komo esei un ora algun bia? Pa bo saka bo idea, bo pensamentu. Bo ta keda fásil? Si no nos ta resa tur bia, no, Señor, ei, Señor Dios, tende ke hasi mi boluntat. Bo sa ta tuma tempu pa bo deshasí di bo mes boluntat? Pa bo tin bia bo si tempu di orashon pa bo bira bashí, ruman. Pa bo bisa, Señor, tende ki, Señor, whatever way, do it your way. Hasié bo manera, Señor. Awe mi, mi preferensha por ta esaki, pero Señor, pero bo boluntat. I si bo boluntat totalmente kontrario, Señor, na mi forsa i grasia pa asept'é tambe, Señor. Papia, Señor. Ke mihó pabia orashon no ta mas kondishoná nos pa nos risibí revelashonnan di Dios. Bo mester di tempu, tempu, tempu ku Señor. Mi ke bisa. E ta siman, tin bia algun di nos ta lanta i bo durmi anochi, ha? Tin bia ta lanta, tin bia Señor ta lanta bo, ha? Tin bia Señor ta lanta bo. Awo tin bia bo ta lanta, bo durmi, bo ta kohe telefòn, bo WhatsApp, ki tira pa Instagram o kiko. Ba buska Señor, no sali den bo cuarto, wan camina den bo casa, no, a bai den cura pafó, no. Bisa Señor, papia na mi. Papia, Señor. Bo ta kòrda un bia Elí por a, Samuel por a drumi anochi. E un bos a blo yam'é, Samuel, Samuel, por a drumi. Dado momento, en sound a bai, di ta ki stem aki? El a bai, e di Elí, di ken ta yama mi? Ta bo ta yama mi? Elí di, No, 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 ta mi ta, bai drumi bèk, bai drumi bèk, bai drumi bèk. En por a drumi, e stem a bole yam'é. Algun di bia ora bo no por drumi, kos ta pasa den bo kabes, bo problemas den bo kabes, Señor bisa, mi ke papia na bo, ruman. Mi ke papia na bo. Mi ke revelá bo kosnan grandi, mi ruman. Anto hopi bo repará hopi bo preokupashon sora di drumi, ta nada den bo lantá. Mi ke revelá mi boluntat den e kos aki. Lanta, bisa Señor, papia. E ora Elí di kuné den aki, bisa e Dios, papia, Señor, bo sirbidó ta tende. I tende Señor, ku Señor ta papia di Elí, Samuel, mi ta bai hasi kosnan grandi, ku ta bai hasi orea di Jerusalem fluit. Den bo kietud, den e bashí ei, Dios ta papia na bo. Awe mainta, lo mi papia aki, no? Mi no por teach bo e. Mi mester bo experiencia personal. Lo mi sa na bo mainta, mi por teach e, pero mi mester bira bo experiencia personal. Pero purba Dios, bo ta reconoce Dios, ruman, na un otro nivel di conocimento di Dios. Dios ta revela bo tur cos. Tur cos Dios ta revela bo. Mi ta bisa bo obviamente, tur cos cu bo ke sa, Dios ta revela bo. Si bo ta bashi suficiente di bo mes, e boluntad di Dios ta revela tur cos na su yunan. Ken bo mester reza cune pa su sanacion? Y ken bo mester reza cune pa bis'e, Gawon, bo alma ta bon cu Dios? Esaki no reza kuné pasobra Dios no ta bai san'é. E sa bo mi no ta bai san'é. Reza kuné pasobra su alma ta salbá den den shelu. Dios a revelá bo su boluntat, ruman. Awe mi sa bo di bera si bo kana ku Señor. Anto bo sa ora bo biba den su presensia, bo ta siña biba den su presensia. Bo ta den dia no, bo ta den su bos rora. Bo ta bo ta biba konsiente di su presensia. Pasobra bo ta den su presensia, e ta keda ku bo. Bo e tin ora bo ta bo ta mi ta papia mi so bo sa. Abo, abo no sa papia bo so? Ruman, mi sa papia mi so. Gewoon bo ta den, bo Señor ta guia bo, gewoon mi ta papia bo so. Ta loke bo ta tampoco. Ta kombersa Spiritu di Dios ei. Den tur kos bo ta hasi. Anto, kere mi, Dios ta drenta tur área di bida. Ta den bo negoshi, den bo kasá, den bo yu, den tur kos e ta drenta. Spiritu di Dios por guia nos. O Señor, obviamente, revela e kos na bo pueblo. Pero obviamente, Dios ta revelá su mes tambe den su Palabra. Dos Timoteo tres, diesinove dieseis ta bisa for di Dos Timoteo tres, diesinove dieseis, Obviamente Dios yuda nos por kue promé kos, kere ku bo Spiritu di Dios, bida di orashon, kana den e Spiritu, ok? E Palabra di Dios, habia e Palabra di Dios. Dos Timoteo tres, diesinove dieseis, Beibel. Dios tin I for di infansia boso konosé Skrituranan Santu, kual por duna boso sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu. Vèrs dieseis, vèrs dieseis, vèrs dieseis. Tur Skritura inspirá pa Dios, e ta útil pa kiko? Siñansa. Pa kiko mas? Rebedementu, pa korekshon i pa eduká hende den hustisia. Wak siguiente vèrsikulo, vèrs diesshete. Pa e hende di Dios por ta perfecto i equipá pa tur bon obra, pa tuma tur bon decision. Awe mainta, bo sa kon importante ta pa bo studia e Palabra di Dios revelá den Bijbel? Laga mi sa bo. Bo sa tur circunstancia ku bo ta pasa den, tin un historia similar den Scritura? Tur Ultimo lei mi sa bo. Mi ta hasi hopi counseling ku hendenan. Tur sirkunstansha di bida, di matrimonio ta den Palabra di Dios. Tur un ta por nada ta konta e parabola. Beibel ta útil pa señansa, útil pa eduká hende den hustisia. Ta e buki pa eduká hende den moralidad, den konosé boluntat. Pasobra e Beibel ta boluntat revelá di Dios kaba. Tin kos ku Dios a establesé den su Palabra komo prinsipio. Bo ta hasi nan diferente paske Dios kontestá bo? No! E Palabra di Dios ta revelá tur, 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 tur kos. Number kuater, obviamente, mi ta hasi tiki lei pa nos ban kaba. Dios ta papia. Spiritu di Dios ta papia. Hopi, no, number kuater. Tres tabata, e ta revelá su mes dor di su Skritura. Ok? Uno tabata e Spiritu di Dios den nos, number uno. Dos ta orashon. Tres ta e Palabra di Dios. Number kuater, Dios ta papia hopi bia. Atraves di su sirbidónan ku ta yená ku e spiritu di Dios. Laga mi ripití e palabra aki atrobe. Dios lo papia hopi bia na bo tambe atraves di su sirbidónan, su mensaheronan ku ta yená ku e spiritu di Dios. I by the way, si bo tin e spiritu di Dios, bo por distinguí asta ken ta yená ku e spiritu di Dios, sí òf nò. Laga mi ripití awe mainta. Si bo mes ta yená ku e Spiritu di Dios, bo por asta distinguí ken tin i ken no tin e Spiritu di Dios. Pasobra e Spiritu di Dios ta duna disernimentu tambe. Pero obviamente Dios lo papia hopi bia atraves di e hòmbernan di dje. Ruman, bo ta lanta awe mainta. Kibrá. Kibrá. Bo no kende bai iglesia mes. E Spiritu di Dios ta bisa bo tende ke ruman deskurashá desanimá bai. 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 Mi tin un mensahe bai. Asina Spiritu di Dios ta guia bo bai. Un kos ta bo bai, bo no tin gana, bo no tin smak, anto esei ta fe. Señor mi no tin gana. Ami a keda mi kas drumi, enkele mi ta disgustá tende palabra di Dios mes, pero mi ta bai tòg Señor. Esei ta fe. Awe Señor mi no tin gana keda kas, enkele mi ta desepshoná, mi ta frustrá ku bo mes Dios, pero mi ta bai. Esei ta fe. Fe no ta sintimentu. Fe pasobra mi ta kere ku bo por papia nan. Bo ta yega e dia ei. E predikador ta prediká bo bida, bo sirkunstansha 100%. Anto tin mei bo ta prediká, e ta wak bo den bo direkshon. Bo ta puntra ta ken a bai kont'é, ken a bai kont'é mi storia. Un hende a bai hasi redu. I si bo kasá ta den misa, bo bisa, mi kasá mester a konta e pastor ei. Konta bo ei pone bo kaso bo dilanti no, bo ta puntra ta ki kos aki? Lai bisa, ora Spiritu di Dios ta guia bo, bo ta bo hòmbernan, bo ta kòrda ora Maria ku e Spiritu Santu i su prima, ora nan tabata e yu na bula nan barika, bo ta sa tambe ken Spiritu di Dios a? Ei bo no sa di unda ruman, ene ta, ei ei ei, lai bisa bo tin bia ega pasa no. Tin bia bo tin un iglesia, e a bisa bo, ah, wak si tur mai siende prediká, bo ta na konta mi storia. Ta bin un ku konosé bo promé bia. Ruman Senchi ta tin sinku siman, seis, dos luna sin bin. E ta prediká bo kaso, bo ta bisa no. Prediká bo kaso, bo ta bisa no, no, nan por a kont'é, nan por a kont'é, nan por a kont'é, nan por a kont'é. Ke ben, esei ta e Dios ku bo ta, ku bo ta sirbi. I ora bo ta wòrdu guiá pa Spiritu di Dios, bo ta lanta meinta un dia. I kuminsá ku e palabra di Dios. Kuminsá bida ku Dios. Ey, bo ta habri palabra di Dios. Òf un devoshonal ku un ruman spiritual ta manda ruman. E koi ta papia na bo di ata! Bo ta puntra kon por ta? Pero bo realisa no, no ta pa mi so el a mand'é. El a mand'é pa shende mas den su app group. Anto no ta pa mi el a mand'é, ma ta Señor a papia na bo. Keme Señor lo papia, p'esei Bijbel bisa, no laga di bai boso reunionnan. E tempu ta malu. Bai boso, p'esei no keda si bin e kas di Dios. Awe tin hende ku si nan a bin den lugá aki, Dios lo na nan fe, nan la kura aki den. Pero pa falta di fe kisas e ta su kas keda malu efo nan. I awe no mei nos bai hasi orashon pa Dios hasi milagro den boso bida na final di servisio ku bai mainta. I si bo kere Dios, bo tin mira e gloria di Dios. Ta bin un devotional bo sa di unda ruman. Bo sa di unda. Net bo ta lanta tin e kos di sona aki. Bo ta habie, bo ta keda kuminsá lesa bisa no, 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 no. Kon por ta? Ora Spiritu di Dios ta revelá su kosnan. E hòmbernan yena ku Spiritu di Dios. O o laga mi bèrdat, kosa bo no por kaba di komprondé. Un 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 estudio di di Beibel, un djarason anochi, un devotional. Anto den bo spiritu bo sa ku Señor a papia. Bo sa ku Señor a papia, bo sa dikon? Laga mi sa, hòmbernan di Dios, ku Spiritu di Dios ta guia, pa Dios ta revelá bo kosnan. I mi ta pia hasi un apelashon awe mainta na predikadornan i nos otro hende. Si bèrdat Dios ta guia bo, E revelá bo hopi kos. Dios ta revelá kosnan. Ta revelá ki bo mester prediká. Bo sa hopi bia? Laga mi sa bo di bèrdat kurason. Danki Dios, mi ta prediká hopi. Prediká at least dies piku sermon den un luna. Masha tin kende prediká tantu bia así, djasabra, djadumingu na radio, enfin. Masha hopi. Bo sa si mi mester tuma tempu mi mes pa ban studia, buska kiko pa bisa hende, mi no ta yega. Pero mi ta yega un momento, Señor, papia na mi. Tin ora no, bo sa ki mi tin des na final? Mi ta keda skibi, skibi, despues mi mester kohe blachi kort ki mi tini, pasobra kohe muchu largu. Tu mester bini preka largu asina aki. Dios a revela bo kosnan, mi ruman. Awe tin Dios ke papia na bo bisa bo tin mester fe. Awe mi ta pidi outoridat di Spiritu, mi sa ku ta Dios a revelá e kosnan aki. E mensahe aki di skucha, bon kisa bo no tende fe presentá nunka asina aki. Un ruman di ku mi tin tantu aña den fe, el a wak e programa aki siman pasá, e di nunka mi a tende un mensahe riba fe asina aki. So Dios ta revelando, e ta revelando kos den su Spiritu. E ta por revelá bo kosnan grandi. Finalmente, obviamente, konkluyendo. Ora bo tin Spiritu di Dios ei, e Spiritu di Dios mes ta duna testimonio ku bo spiritu ku bo ta yu di Dios. Mi, esaki mi, mi por splika bo kon, pero den bo ser, den bo espiritu, Dios ta konfirmá tur kos. Nan a bisa, Tur kos ta obra huntu pa bon. Bo ta puntra, No, ta kasualidat ku kita? No. Nada un ta kasualidat mas. Bo ta e man di Dios a orkestrá tur kos. I den bo espíritu bo sa. ku Señor a papia. Tende Hesus aki, Mi karnénan ta tende mi bos. Tin un bos den bo, den bo espíritu bisa bo, Señor a papia. Laga mi bisa bo obviamente esaki ta robi, mi no por splika bo kon. Mi sa ki stem e tin, pero bo sa Señor a papia. Bo sa ku den bo spiritu, esnan guiá pa Spiritu di Dios, Dios lo konfirmá na bo den bo spiritu e kaminda aki, e kaminda aya. Den bo spiritu algun bia bo sa kon Dios lo guiá bo? Sera portanan, habri portanan. Anto bo ta komprendé ku tur kos ta obra pa bon. I den bo espíritu Dios ta konfirmá asta bo ta mira, ah, e porta será ei, it's a blessing. E porta habrí, ta un blessing. Asta Dios su nonan, bo ta alabá Dios pa su nonan. Pasobra bo spiritu na testimonio ku bo ta un yu di Dios. Ta mi orashon awemente ku Dios duna boso e fe aki. Ta mi orashon ku awemente Dios brinda su iglesia ku fe. Awemente mi ke hasi orashon. Bisa Señor duna mi fe, pasobra fe ta don di Dios. Wendel ta kohe kate e Spiritu di Dios, Spiritu Santu di Dios toke pa mi awemente. Ritu. Bisa awemente, Señor, duna mi e fe aki, Señor. Duna mi abilidat di por tende bo palabra, Señor. Duna testimonio huntu ku mi spiritu ku mi ta un yu di Dios. Awe mende ke hasié. Awe ke kambia bo eksperensia kristian radikalmente. E ke bo ni sikiera na nivel di konosé Dios pa bo mes. E ke bo na altura bo no a mira promé. E ke pa bo na konosé e pensamentu profundonan di Dios. Obviamente, Señor. Milagre tuma lugá. Tu hende obviamente bo ejerce e fe aki. Bo tin mira maravianan. Juan mi Señor obviamente, duna mi e fe aki, Señor. Riba tur kos, duna mi e abilidat di por skucha e impreshonnan di bo Espíritu. Si bo ta e persona obviamente, lanta para. E apòstel Pablo, na un okashon, hasi orashon i di, Señor, konsedé nan. El a dobla su i di, Señor, duna nan di bo Spiritu. Awe mi ta invitá algun Pablonan moderno, si kere nan. Ruman Michael, Ruman Sencho. Hòmbernan di Dios, tur man halsá bo menta. Dispidi Dios, palabra di bisa, Señor, duna e ruman aki e fe. Bin di akuerdo, dis tene su mester, Señor, duna e fe aki. Pa tur hende un man awe mainta. Pa Bijbel bisa, wak Bijbel bisa aki. Si tur loke boso dos bin di akuerdo kuné, Señor ta hasié. Bo ta kere esaki awe mainta? Si bo ta kere hinsa bo man, e ruman aki resa ku tur man halsá. Simplemente bisa, Señor, mi ta bin di akuerdo kuné. Tur hende ta e ruman awe mainta. Pasa bai bai. Nos ta kuminsá akinan awe mainta. Señor, mi ta uni ku e ruman aki, mi ta bin di akuerdo kuné. Bendishoné ke fe grandi aki. Amen. Den e nomber di Jesus. Amen. Amen. Duna hende un man. Señor mi Dios, Bo ta mira e famia aki su man na laira. Oh, si, Señor. Mi ta pidi Bo pa e famia aki pa Bo produci fe den nan. Oh, si, Señor. Pa kere cu tur cos ta obra pa bon Si, pa nan, Señor. Señor. Yes, God. Sigui guia nan, nos ta pidi den e nomber di Jesus. Amen, amen. Ban ban di acuerdo, man sende. Ban ban di acuerdo. Señor Dios, tabata Dios. Yes, God. Plante kerementu den nan. Plante fe den nan, Tata Santu, pa nan por sigui kana di bo kaminda i konservá nan, Señor Dios. Nos orashon den nòmber di Oh, Hesus. sí, Señor. Ken mas aki banda, Señor? Señor mi Dios, Tata di amor, bo ta mira e makina laira pa medio di fe. Yes, God. Tene mi man. Produci fe den e ruman Oh, aki, Señor. Señor. I laga sa ku tur kos ta obra pa bon p'e, Señor. Amen. Den e Oh, Dios. nomber di Cristo Hesus. Oh Dios, awe mainta, segun bo rikesa den gloria, konsede e fe pa un milager tuma lugar na e momento aki. Den yu di e ruman aki. Nos ta kere den e nomber di Jesus. Haleluya. Oh, hasi awe mainta. Move, Señor. Señor Touch, Dios, Señor. bo sa loke homber ki ta biba. Oh, Dios. Bo sa den ken e ta Dun'é, Señor. kere ku ta bo ta Dios. Concede Ku awe bo mainta, Dios. cambia. Ku bo hasi diferencia den su Concede, oh, bida Dios. y hale mas cerca Oh, Dios. Señor. Nos oracion den nomber di Jesus. Señor mi Dios, pa bo no tin nada imposibel. Amen. Tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. Oh, si, Señor. Ba mira e makina laira ta paso e ta kere. Bin ku bo man. Amen. Ku bo por hasi un milagre p'e. Oh, Nos si, ta Señor. pidi den e nòmber di Hesus. Señor, nos tres mannan ta uní. Kaminda tres ta den man i pidi bo ta hasi, Oh, Señor. si, Señor. Duna ruman ke fe pa kos tan milagroso pasa. Nos ta deklará nan muhernan di fe Amen. den e nòmber di Hesus. Amen. Oh, sí, Aleluya, Señor Señor. Dios. Move in this place, Lord. Tata Santo, bo Drenta, sa Señor. loke ruman aki ta biba Yes, nes God. momento aki. Yes, God. Pa medio di fe ke pa bo cambia Yes, su God. diferencia nes momento ki den situacion ke ta. Yes, God. Haleba cerca di bo y Yes, plante God. den su corazon, Señor Dios. Den nomber di Jesus. Señor mi Dios, Yes, God. bo conoce ruman aki y bo conoce tur cos di dje. Yes, God. Amen. Pero su Yes, man God. ta bisa ke ta kere. Sí, Señor. Amen. Danki pa loke bo a hasi p'e kaba y loke bo ta bay sigui hasi p'e Oh, den e sí. nomber di Jesus. Dami boso man. Dami boso man. Dami bo man tambe. Sosode ku boso awe mainta, segun boso ta kere. Amen. Sosode ku boso den e nomber di Jesus, segun bo kere awe mainta. Tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. Sosode ku bo, sosode ku boso, segun boso fe, den e nomber di Jesus. Aleluya. Amen. Señor Dios, Tata Santo, bo konosé bo sita aki. Bo sa loke ke ta pidi bo. Pa medio di fe ta kere, Tata Santo, ku lo bo hasié p'e. Hal'é mas serka di bo tur dia. Señor. Protegé, kuida p'e, Sí, gui'é, Señor. ward'é i spar e. Yes, God. Ta nos orashon den Yes, nomber God. di Señor Hesus. mi Dios, Yes, God. Tata di amor, Yes, God. bo ta mira e man aki, Señor, abo so ta mira paden. Amén. Nos ta mira pafó, pero abo ta mira paden. Amén. I paden e ke pa wòrdu transformá pa me di fe, Oh, nos sí, ta pidi Señor den e Dios. nòmber di Hesus. Señor, kaminda dos òf tres bin di akuerdo, bo ta hasi. Nos tin tres man huntu. Amén. Duna nan e fe ku ta don di bo awe, Señor. Oh, sí, Señor. Sosodé ku boso ke, segun boso kier awe mei, den e nòmber di Hesus. Risibí Amén. un fe poderoso Oh, den e sí, nòmber di Hesus awe mei, Señor. Tata Santu, plant'é den nan kurason Yes, nes God. momento aki. Sí, Señor. Esun ku spera di bo la e Oh, forsa Señor. renová, Tata Santu. Plant'é fe di nobo, Tata Santu. Ta nos orashon den nomber di Hesus. Señor mi Dios, Tata Yes, di God. amor, bo ta mira e mannan na laira den e rei aki i bo konosé kada un su situashon. Pero nan no a skucha na un bos di un ser humano Oh, sí, obemeinta, Señor Dios. pero nan a skucha na bo bos atraves di un ser humano. Oh, sí, Señor. Obra maravianan den nan bida, oumentá nan fe, Oh, nos ta sí, pidi den e nòmber di Hesus. Amén. O Dios, awe mainta, kosnan grandi pasa. Awe nos a deklará maravia den boso bida, pasobra boso a kere. Sosodé ku boso segun boso a kere, den e nòmber di Hesus. Amèn. Señor Dios, esun ku kere lo risibí, Tata Santu. Nes momento ku e mannan ta bai laria, Señor Dios, pasobra e tin mester di bo. Plante fe, e fe di abo ku ta Dios, p'e kos ta maravioso sosodé den su bida. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Señor mi Dios, Tata di amor, bo mira e homber aki, su man na laira pasobra e ta confia un milager. Hacié den dje. Señor, abo conoce su curason. Yud'é kere ku tur kos ta posibel. Nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Señor fe ta don di bo. Oh si. E ruman aki awe ku ta bisa bo, si bo sa di pidi kosnan bon, nos mes sa, abo lo duna nos bo Espíritu Santu si nos kere. Konsedé nan awe wòrdu yená ku poder total di Spiritu Santu. Habitá den nan pa medio di fe, den e nòmber di Hesus. Señor Dios, mi tin tres man ku ta bai laria aki. Yes, God. Bo sa loke nan ta biba. Bo sa kiko nan tin mester, Tata Santu, pa nan keda den bo kaminda. Señor, bo tin trampanan, trabanan, pero abo ta Dios planta e fe den nan kurason, Tata Santu, i solushoná e kosnan ku tin den nan kurason, Señor Dios. Pero hala nan mas serka di bo. Nos orashon den nòmber di Hesus. Señor mi Dios, Tata di amor, bo ta mira e mannan aki, nos ta uni hunto. Bo a bisa kaminda dos òf mas reuní den bo nòmber, ei lo bo ta. Tambe bo a bisa nos, si dos di boso bai di akuerdo pa kiko ta aki na tera, ami den shelu ta skucha boso. Nos ta kere pa medio di fe awe, Señor, ku bo tin un plan pa ki rumannan aki su bida. Yuda nos, Señor, pa nos kana riba e kaminda ku abo ke pa nos kana. Nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. O Señor. O Dios, awe mainta, pa nos poder pa lòs i mar riba tera. Oh, sí, Señor. Awe, Señor, Los fe den bida dje sinku rumannan ku nos man ta tene, Señor. Amen, Señor. Los fe den e nomber di Jesus, Señor. Nos ta mara inkredulidat. Nos a reprende falta di fe, oh Dios. I nos yama bo e fe ku ta bin di bo. Hasié den nan. Sosodé ku boso segun boso kere. Amen. Den e nomber di Jesus. Amen. Gloria a Dios. Tata Santu, Mi tin famia ki su mantené. Bo konosé trabanan, trampanan ku bo tin rònt di nan. Pero den bo nan ta kere i konfia pasobra nan tin fe, pasobra bo a plant'é den nan kurason, Señor Dios. Bo a bisa tur kos nos por den abo ku ta duna nos e fortalesa. Hala e famia ki mas serka di bo. Forma un, un tranke rònt di nan, Señor Dios. Den nòmber di Cristo Hesus. Señor mi Dios, Tata di amor, nos ta bolbe bin bo dilanti un bia mas paso nos sa ku bo ta skucha. Bo oreanan ta atento awe meinta pa skucha. Bo a mira e man na laira aki, abo konosé e ruman aki. Abo konosé su situashon, abo konosé tur kos di dje. Pero el a tende bo bos awe meinta. E ke kere pa medio di fe ku e trabou ku bo a kuminsá den dje, Abo mes lo terminé. Den e nòmber di Kristu O Hesus. Señor, awe mainta, Bo di si nos kere, e ta sosodé. Bo di si nos bin di akuerdo, Bo ta hasié. Tata, nos a bin di akuerdo, nos ta kere Bo palabra. Amén. I nos a claim Bo promesa. Oh, sí, Señor. Sosodé ku boso Segun boso ta kere den e nòmber di Hesus. Aleluya. Señor Dios, mi tin hòmber ki su mantené. Bo konosé su lucha, pero e ta kere den abo, Tata Santu. E ta konfia den abo, Tata Santu, pa bo por kambia hasi diferensia den su bida, Señor Dios. Al hòmber ki mas serka di bo, proteh'é, kuida p'e, kiel e ward'é pero ku a raspar su bida, Señor Dios. Planta e fe den su kurason, ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Tur ruman awor tene awe mainta. Oh, Tata falta Santu. man, falta man ainda. Oh, Tata Dios. Santu, mi tin e hòmber ki su man tene. Bo sa ki ta su nesesidat, Señor Dios. Bo sa loke ki ta biba na es momento aki. Danki ku tabata Dios. Alé tur dia mas serka di bo. Tene de bo kaminda, Señor Dios. Laga Spiritu di salú pa toke hòmber aki, Tata Santu. Pidi un bon salú pa sigui sirbi bo. Esun ku kere lo risibí. Plant'é den su kurason, Señor Dios. Ta nos orashon den nòmber di Señor mi Hesus. Dios, Tata di amor, bo a mira e hòmber aki i bo a mira e man ban di dje tambe na laira pa me di fe. Señor, abo konosé e hòmber aki su kurason. Bo sa kiko ta biba den dje, Amèn. pero el a kere awe meinta ku bo ta kapas pa hasié p'e. Oh, sí, Tuma Señor. kòntròl di tur kos di dje awe Oh, meinta. sí, Señor. Laga su bista no kita fo'i riba bo. Amèn. Apesar di kualke sirkunstansia ke por ta pasando aden, Laga e kere pa medio di fe ku tur kos ta bai obra pa bon. Oh, sí, Mi ta Señor gradisí Dios. bo den e nòmber di Hesus. O Amén. Señor, awe mainta. Hermano, yo tin fe. Nan man ta señal di nos tin mester di e fe grandi Oh, que sí, Dios. Señor Dios. Segun bo rikesa den gloria, duna nan, concede nan e fe aki i obra maravianan pa medio di fe. Den e nòmber di Hesus. Amen. Señor Dios, mi te obesita ki su man tene. Bo sa ki ta su desafionan. Bo sa loke ki ta biba den es momentonan aki. Bo konosé su deseonan di kurason. Pero sin bo, Tata Santo, pa abri kaminda p'e, e no ta yega. Planta e fe den dje, Tata Santo. Siñ'e kere ku ta bo ta Dios, ku lo bo kambia, meskos ku bo hasi awa, hasi e bia. Kambia e kosnan ku tin ki kambia den su bida. Dun'e vishon, dun'e direkshon, Tata Santo. Den nòmber di Hesus. Señor mi Dios, awe mi inta mi ta trese famia aki bo dilanti. Ba mira e hoben aki su man a bai na laira pasobra e ta kere ku bo por hasi algu p'e. Amen, amen. Señor mi ta pidi bo na e momentunan aki pa bo drenta. Loke ta strob'é, Señor, pa hala mas serka di bo. Por ta tin kualke situashon ku ta strob'é di strèk su man pa toka ku bo zòm. Pero awe meinta, Señor, si e kere, E por tok'é. Yud'é, Señor, yuda e famia aki kompleto awe meinta. Laga nan bista keda fihá riba Bo den tur sirkunstansia, pasobra nan sa ku nan ta sirbi un Dios bibu, ku ta kapas di hasi mas ku nan ta pensa òf imaginá. Mi ta gradisí Bo den e nòmber di Hesus. Awe meinta konkluyendo. Mi sa ku awe mei tiende bi bo ta den abo ta kinan, pero bo ta sinta aki den. Bo mester di un milagro di un yu di bo, un ser stimá di bo, na bo trabou, un kolega, un ser stimá. Oh, sí, sí. I nos mira ora hende tin fe i nan a binse Hesus. Na distansha Dios obra un milager. Amen. Tin di boso awe lo pone un kaso dilanti Dios di bo yu, un ser stimá, un Oh, pareha, sí, mi sa ken e ta. Pero paso bo kere Dios awe, Señor lo sana, restorá e hende ei Amen. pa medio di bo fe. Amen, amen. Abo sa kua ta e kaso awe mainta. Oh, sí, Señor. Abo sa kua ta e kaso awe mainta ku ta touch bo kurason. Sí, Awe Señor. mainta bo manda bo kurason. Ruman Senchi mi ke bo resa awe mainta. Pa e hendenan ku ta aki den pero ta kere ku Dios ta hasi algu, manera e hòmber ku a bisa, Señor, mi yu, mi, mi siervo na distansha a wòrdu kurá. Mama awe mainta, bo man ta simbolisá un yu, un pareha, un ser stimá, un kondishon. Dios a obra un milagro awe mainta, bo ta bai, nos ta bai skucha, awe mainta mi ta konfia Dios. Amèn. I mi sa. Nos tende testimonio, un hende ta resa aki den, bo ta yega kas, ese man ta bai tende un milagro a tuma Oh, lugar. sí, Señor. Paso Dios Oh, ta sí, fiel. Señor. Amén. Awe nos ta claim, nos ta declara Amén. kosnan. Awe mi ke bo resa pa e circunstancianan pafó. Manera e homber ke bini na Jesus. E di Señor, mi siervo, awe mi ainda, mi tambe ta resa Señor pa un circunstancia particular. Amén. Ku no takio Dios. Pero obviamente era comenzá nos fe, herman Sentje. Nos resa pa mi hermanan di corazón ta simbolisa obviamente un yu, un ser stimá, un trahadó, un colega, un mama ku nos ta hasi orashon p'e. I nos ta konfia Dios awe, ku e Dios ku a bis'é e dia ei, Señor, papia un palabra so. Awe bisa Señor, papia un palabra so. Amén. Señor mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, awe meinta nos ta confia pa medio di fe. Amén. Si Señor ora bo papia, cos mester sosode. Oh, sí, Awe Señor. meinta bo conoce e personanan cu nos ke halsa dilanti Oh, sí, di bo Señor. trono di gracia Oh, yes, God. awe meinta. Yes, God. Yes, God. Famianan ku ta pasando den Yes, God. tribulashon. Yes, God. Hendenan ku ta sufri Oh, ku yes, God. malesa, Señor. Oh, yes, God. Nos ke halsa nan Oh, dilanti di yes, bo God. trono di grasia, Yes, God. konfiando pa medio di fe. Yes, ku bo God. djis papia un palabra so, Oh, Señor. nan lo ta saná Oh, sí, den e Señor. nòmber di Cristo Papia, Hesus Señor. di Nazaret. Papia, Awe Señor. meinta, Señor, Papia, tin hende Señor. mester di bo awe meinta. Oh, Señor, Tin papia, hende ta Señor. sklama, Señor, Oh, pa speak, bo Lord. entrevení Oh, sí, den nan Señor. kaso na un manera spesial. Oh, sí, Awe Señor. meinta nos ta bini no pa medio di bista, pero pa medio di fe. Amen. Pasobra nos sa, Señor, ku abo por hasié pa nan. Oh, sí, Por ta Señor. den un hospital n'e momentonan Oh, yes, aki, God. kaminda dòkter por a Yes, bisa God. ku no por hasi Yes, nada God. mas, Señor. Yes, God. Abo ta drenta Sí, Señor. pa bo nomber Move, por Lord. wòrdu glorifiká. Oh, Pa papia, hende Señor. por kere den bo poder. Papia un palabra, Pa nan no Señor. kere den man di Oh, sí, hende, Señor. pero kere den bo. Speak a word, Awe Lord. meinta ta otro for di tur meinta, Oh, sí, Señor. Señor. Oh, sí, Señor. Nos ta bai kere. Oh, sí, E Señor. trabou ku bo a kuminsá, abo lo terminé pa bo nomber Kere wòrdu glorifiká. glorifiká. Yes, God. No pa nada otro, Oh, sí, Señor. Awe meinta danki. Nos ta kuminsá yama bo danki. Oh, sí, Danki, Señor. danki. Nos ta kuminsá gradisí sin Oh, sí, mira. Señor. Pasobra nos sa, Señor, ku bo palabra ta fiel. Toka, Señor. Toka, Amén. toka, toka, Oh, yes, toka, God. Señor. Oh, sí, I Señor. mustra hende kuantu poder bo tin Amén. den e nòmber di Cristo Hesus Oh, Amén. di Señor. Nazaret. Amén, amén. Awe mainta, Señor. Señor Dios. Nos ta akinan. Amén. Pero papia un palabra so. Oh, sí, Señor. Den bida di nos yu, e amigu, e ser stimá, matrimonionan, o Dios, ku nos ta resa p'e awe mainta. N'e momento ku bo mara bo kurason. Amén. N'e momento ku awe, esaki no ta magia, esaki ta fe awe mainta. Amén. Amén. Esaki ta fe awe mainta. Sí, Amén. Señor Dios. N'e momento ku Señor papia den bida i sirkunstansha di e ser stimá ku nos pone dilanti. Nos a kere bebe di fe ku loke nos a pidi ya a kumpli. P'esei awe mens mi alabá bo awe meinta, pasobra bo ta grandi, o Dios. Amen. Kanta awe meinta aki. Ban Danki. ban si mi ke alabá bo den den amol. Amen. Ban yam'é danki awe meinta. Abo, mi Dios. Ban. Kanta kon grandi Dios ta. Tin milagro ya tuma lugar kaba. Amen. Bo ta kere awe meinta. Amen. Den mi espiritu mi ta bisa bo awe meinta. Tin un sirkunstansia ku mi ta pone dilanti Dios. Amen. Mi ta kere Dios ku ya e milagro a tuma lugar awe Amen. meinta. Asina mes, brother. Amen. Awe mi ta mi ta yama Dios danki pasobra na e momento aki Señor ta obrando, ta obrando, ta obrando na distancia den nomber di Jesus. Oh, bo tambe yama Dios danki. E yui ta wòrdu kurá. E famia wòrdu toká. Mi sa kiko ta, ma Señor ta moviendo na e momento aki. Kuminsá alab'é. Kuminsá alab'é awe mainta. Señor, si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo, tur creacion ta ensalzá bo amor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi mi Awe Señor. halsa bo man yam'é danki awe mente mi ta alabá bo Señor. Si mi ke alabá bo mi Dios. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bin. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria lo mi konta e historia kon grandi ta bo nòmber, Oh, mi Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, Grandi. Ban alab'é un bia mas, alab'é un bia mas, si mi ke alabá. Si mi ke. Ah, yam'é danki. Bo milager a tuma lugá awe mainta. Mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, Grandi bo ta. Awe nos ke deklará. Awe nos a deklará. Bo milager ta na kaminda. Bo milager ya a sosodé den e nòmber di Hesus. Sosodé ku bo segun bo kere. Bo fe a salba bo. Bo fe a sana bo. Bo fe a liberá bo yu den e nòmber di Hesus. Aleluya! Aleluya! Ke invitá bo mañan mainta nos servisio bendishoná. Nos servisio evangelisashon e mas bo tende mihó. Si bo bin abo bo tende mas e palabra bo ta wèlkòm mañan mainta tambe. Djarason nos un Bijbel studio interesá i masha bendishoná. Den ki tempu nos ta biba? Nos ta terminá ku alabansa. Wendell kanta pa mi, e ta toka. E alabansa ta bisa esaki, Nos ta sirbi un Dios ekselente. Ku ta hasi kosnan maraviyoso. Si bo ke bai, bo por bai. Pero si bo ke, si bo yama Dios alabansa, bo a bisa, Nos ta sirbi un Dios, nos ta sirbi un Dios maraviyoso. Nos ta sirbi un Dios maraviyoso. Kanta un bas pa mi, alabansa. Nos ta sirbi un Dios. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi Tambe e hace retransmishon di e mensahe i e servisio bendishoná ei. Ta nos orashon ku Dios bendishoná bo henter e siman. Ta nos orashon ku e grasia di Dios keda ku bo. Awor siman nos ta bisa ku Dios bendishoná bo i ku Dios warda bo. Ku Jehová su kara resplandesé bria riba bo, tene miserikordia di bo, tene kompashon di bo, mustra bo di su grasia. I duna bo di su pas. Nos ta roga i pidi na nomber dje Tata, dje Yiu i Spiritu Santu. Amen. Ku tur bendishoná nos ke un siman bendishoná. Kòrda tur e grandinan invitá pa awe nochi na e anochi aki di alabansa, e anochi aki grandi, maraviyoso di duna rekonosementu na grandinan i no di grandinan. Djarason anochi nos Bijbel Study hopi hopi bendiciona ta conociendo e Palabra di Dios mas y mas. Nos den e tema di conoce e personahe of e ser Spiritu Santu. Djarason anochi mi ta pa tuma nota caba servicionan sumamente bendiciona prepara pa cada bes cu porta ki habri bo wordo bendiciona. Ke pas y bendicion di Dios keda cu bo sigui disfruta di music di alabansa y adoracion y cu bo siman por ta bendiciona den nomber di Jesus. Chao.